これより音のユニバーサルデザインサウンド UD についてデモンストレーション形式のセッションを行います。まず皆様にご案内です。このステージでは登壇者が話している言葉をステージ前方の左側のモニターに表示され、さらに通訳もされているのですが、このセッションではその通訳された文字をさらに機械音声で聞いてみるという試みを行いたいと思います。機械などで間違いもあることもありますので、正確な通訳音声を聞いてみたい方は同時通訳機をお使いいただければと思いますが、もしどういうものか聞いてみたい、試してみたいという方はこの QR コードを読み取っていただき、必ずお手持ちのイヤホンで聞いてみてください。最近では法人外国人の回復、障害者差別解消法の施行、高齢化社会の到来などにより情報格差や差別のない新たな情報提供の手段が必要とされています。今回ご紹介するサウンド UD コンソーシアムでは、サウンド UD の技術を活用し、官民一体となってこの問題に取り組み、あらゆる場所であらゆる場面で言語聴力に不安のない社会の実現に向け、音のユニバーサルデザイン化をしています。言語聴力に不安のない社会実現に向け、官民を挙げて音のユニバーサルデザイン化を推進するを基本ミッションに、どこでも誰にでも音声の情報が等しく伝わる社会の実現を目指し、日本初の新たなユニバーサルデザインを広めています。それではサウンド UD コンソーシアム事務局森口翔太様より詳細のご説明をお願いいたします。森口様、お願いいたします。はい、皆さんおはようございます。朝からこちらのプレゼンテーションの方にお越しいただきましてありがとうございます。私ただいまご紹介に預かりました音のユニバーサルデザインを実現するための団体であるサウンド UD コンソーシアムの主催をしている事務局を務めるヤマハ株式会社の森口と申します。今日はサウンド UD コンソーシアムの活動についてお話しさせていただきたいです。よろしくお願いいたします。サウンド UD とはサウンドユニバーサルデザインの略です。音のユニバーサルデザインを指していますが、街の中にはアナウンスなど音の情報があふれています。でも耳の不自由な方だったりご高齢の方、外国人の方には届いていない情報もあります。我々ヤマハは音を取り扱う会社として、すべての人が音の情報を平等に受け取ることができる社会を目指して、音のユニバーサルデザイン化事業サウンド UD を2015年から始めました。官民一体となってこの問題に取り組んでいくために、我々は2017年にこのコンソーシアムを立ち上げました。現在では360を超える多種多様な業種の企業団体が参加しており、業界横断的な活動を行っています。いろんなシーンで音の情報ってあると思います。まさにこういったイベントのようなところで私が話しているのも音の情報ですね。こういったものをユニバーサルデザイン化していく。ちょうど今画面に映っていますけれども、文字にしていくだったり多言語にしていく、こういった活動をいろんな業界の中で行っていっているということです。我々は音響通信という少し変わった音の通信技術をはじめとして、さまざまな通信、クラウド、AI の技術を組み合わせて、このサウンド UD を実現するためのプラットフォームを構築して、インバウンド、バリアフリーの対応ですとか、業務の効率化、省人化、最近話題になっている無人化ですね、そういったものに取り組んでいます。
コンソーシアムの主な活動は大きく2つですね。このサウンド UD に対応するサービスをいろんな企業360社団体に及ぶさまざまな企業と一緒に広げていくことで、もう一つが官民一体となってこのサウンド UD をどう普及させていくか、どう認知させていくか、そういった普及活動というところが大きく2つ我々の主な活動となっています。ではまず皆さんに具体的なイメージを持っていただきやすいように、サウンド UD ってどんなことをしているのという事例を3つほどご紹介させていただこうと思います。1つ目、これは我々が一番最初に取り組んできたことなんですけれども、音と文字で伝わる多言語アナウンスです。我々がこのサウンド UD の取り組みを進めるにあたって、まず最初に着目したのがこのアナウンスでした。交通機関ですとか商業施設などのアナウンスを耳の不自由な方、外国人の方にも伝わるように多言語、文字化して言語や聴力に不安のある方などにも等しく情報を伝達できるようにするものです。こちらの画面に映っているようなタブレット端末をですね、こちら左は車両です。電車の車両の中ですね。でこちらは駅員室とかになるんですけれども、そういったところでタブレットを操作してさまざまな言語のアナウンスを出すことができます。また来場者ユーザーの方は当然スピーカーから流れてくる多言語アナウンスを聞くことももちろんですし、手元のスマートフォンのアプリで文字情報として確認することもできます。こういった取り組みがまず最初にやってきました。この多言語アナウンスに関しては主に公共交通機関ですとか商業施設に広く導入されています。また真ん中にもありますけれども、東京2020大会の競技会場でも緊急時の情報アナウンスの手段として各会場に整備されていました。はい、では続いて2つ目の事例です。スマホでインターホンです。我々今日後ろの、このステージの後ろのブースの方で展示も行っているんですけれども、そちらにもございます。皆さんインターホン、お家のインターホンもあるかと思うんですけれども、公共施設にあるインターホンご存知でしょうか。駅とか空港とかで何か困ったことがあった時に係員の方とつながるためのインターホンですね。いろんなところに設置されています。どうぞ日常生活の中で見つけてみてください。インターホンって耳の聞こえる方、日本語ができる方限定のサービスだっていうふうに思いませんか。今のインターホンの形だと耳の不自由な方ですとか外国人の方使うことができません。また例えば駅ですと駅員さんが少しずつ今少なくなっていますね。無人となる駅が増えてきています。そういった時にでも対応できるように皆さんのスマートフォンをインターホンにしちゃおうというのがこの取り組みです。このスマホでインターホン、ぜひ後ろでご体験いただきたいんですけれども、このスマホでインターホンと書かれたパネルですね。電気などいりません。このパネルを施設のところに置いておけば QR コードで皆さんのスマートフォンで読み取るだけで係員の方が持っている iPad に接続されます。そこで従来のような音声のやり取りももちろんできますし、テレビ会議ビデオもつながるようになっているので、例えば切符を見せるだとか
今ここにいるんだけどトイレはどっち行ったらいいんだろうかっていうようなコミュニケーションもできます。またチャット、文字によるやり取りもできるので、話せない方でも駅員さんとコミュニケーションを取ることができます。自動翻訳もついてますので、外国人の方でも安心してやり取りすることができます。こちらかなり新しい取り組みになっていて、今まさに導入を進めているところですけれども、こちらも特に交通機関ですね、交通機関、駅ですとか空港ですとかを中心に導入を進めていっているものになります。はい、続いて3つ目です。まさにこちらですね。ちゃんと出てますかね。この手のサービスをやってるとですね、認識しやすい話し方っていうのが身につきやすくなってくるものでして、比較的私の声はきれいに文字が出てくるのではないかなと思います。こうやって技術に人が寄り添っていくっていうこともすごく重要なことかなと思います。少し余談ですけれども、はい、通訳文字化ガイドですね。こういった会議、国際会議ですとかスポーツなどのイベント、特にスポーツの実況音声とかですね、こういったものを音声配信したり文字配信したりすることができます。今このように会場のスクリーンに文字として表示するっていうこともできますけれども、当然スクリーンの大きさには限度がありますので、今2カ国語だけですね。じゃあ中国語どうしよう、スペイン語どうしよう、タイ語どうしよう、こういったものは皆さんのスマートフォンで手元で自分の分かる言語で見ていただくということができます。また今日は読み上げ音声を同時に配信しているんですけれども、今後ろのブースに同時通訳者さんいらっしゃいますね。この同時通訳音声っていうのも一緒に配信することもできます。なのでレシーバーを使わずに自分のスマートフォンで同時通訳を聞くっていうこともできるようになっています。私たちは AI のこの音声認識、自動翻訳の技術だけにこだわるのではなくて、人の同時通訳、人の要約筆記であるとか、そういった正確性のすごく高いものと人のコストをかけずにできる AI 技術っていうのをうまくミックスしてハイブリッド化して、このサービスを展開していくことが重要だというふうに考えています。はい、こちらも国際会議でご覧のような大きな会議のところで実際に使用していただいたり、プロスポーツのシーンでの実況音声の配信とかですね、そういったところでも、活用していただいています。で東京都さんと、東京2020大会での活用もありましたし、その後のですね、例えば障害者スポーツのイベントなどでも、活用してこの通訳字幕化というところを、皆さんの身近なものにしていく活動というのを行っています。はい、こちらも後ろで体験できますので、ぜひご体験ください。こちらの今の通訳字幕化、文字化のサービスも東京五輪でも、開会式、開閉会式などで、ご活用いただきました。はい、じゃあ具体的にどういったことをサウンド UD でやってきているかっていうのを皆さんにお知りいただいた上で、じゃあこれをどう普及させていくような活動を行っているのかについて簡単にご説明させていただきます。主な活動はこちらに載っている通りですね。特に我々重要だと思っているのはガイドライン化であったり政策白書であったり、こういったそのインバウンドバリアフリーっていう取り組みってやらなきゃいけない、
ユニバーサルデザイン、最近は SDGs という言葉もあります。皆さん企業としてやっていかないといけないけれども、どうやっていったらいいかわからないであるとか、こういったものを入れるのに何か補助的なものってあるんだろうかだとか、そういったことを整備していくこと、とても重要です。社会的な活動になります。なので例えば総務省さんとか国交省さんと一緒になって、こういった、バリアフリーを行うときはこういうやり方をするといいですよっていうようなガイドラインをですね、整備していくっていうような活動はかなり重要視して行ってきています。その他こちらたくさんこのサウンドユニの取り組み受賞させていただいてるんですけれども、こういった賞を通じてこのサウンド UD の取り組みを広くいろんな方に知っていただくという活動も、重点的に行ってきています。民間だけの、一サービスとしてこのサウンド UD の取り組みをやっているわけではなくて、官民一体となって最初に司会者さんからの、コメントでもありましたけれども、日本初の技術という形で世界に発信していけるような日本全体の取り組みという見せ方がこのサウンド UD でできればというふうに考えているところです。はい、コンソーシアムは設立2017年から5年を超えました。最初は普及活動というよりは推進していく活動というところが中心だったんですけれども、実際に皆さんが体験できるサービスの場所を増やしていくっていう一番大事なポイントですね。普及のフェーズに差し掛かってきているというふうに、我々捉えています。まさに今日のイベント、昨日からたくさんの外国人の方いらっしゃいましたけれども、少し前では考えられない状況でした。インバウンドって皆さんもう実感していると思います。どんどん回復してきていますね。でこうやって皆さんとリアルの場で、お話できるというのもなかなかテレビ会議みたいなものが多くて、なかったかと思います。そういった機会、どんどんコロナ前の水準に向かってどんどん回復していってます。でこういったイベントだけではなくてですね、訪日観光客っていうところもどんどん戻ってくるだろうという予測が、立てられています。次に大きな国際的なイベント、2025年のちょっと場所は関西ですけれども大阪万博もあります。こういったところに向けて我々この音のユニバーサルデザインという取り組み、ものすごく重要なポイントになるというふうに考えています。はい、最後にもう一度我々のコンソーシアムのミッションですね。言語聴力の不安のない社会実現に向けて官民を挙げて音のユニバーサルデザイン化を推進する、この取り組みサウンド UD という名前で行っています。ぜひこの後お時間ございましたら後ろのブースでこのサービス手に取って見ていただきつつ、このサウンド UD という名前をですね、今日覚えていって帰っていただけると嬉しいです。はい、以上、サウンド UD のご説明でした。ご清聴ありがとうございました。ありがとうございました。音のユニバーサルデザイン、とても分かりやすかったです。ありがとうございました。皆様もう一度盛大な拍手をお願いいたします。ありがとうございました。これより VR 江戸城についてデモンストレーション形式のセッションを行います。本セッションでは現存しない江戸城天守を資料や歴史考証をもとにデジタルで再現する VR 作品を専属のナビゲーターよりご紹介いたします。徳川三代将軍家光が莫大な費用を投じて作らせた江戸城最後の天守の姿と、その天守がどのように作られたのかを見ることができます。また現代の東京の 3D 地図上に江戸城天守のデータを合成し、デジタル再現ならではの景色もお楽しみいただけます。それではナビゲーターの河野由美子様、バトンタッチいたします。ステージまでお願いいたします。Good morning, everybody. How are you today? Today, we would like to show you the Edo Castle VR tour. We
Toppan are applying technology cultivated in the printing industry to preserve and pass down the cultural properties through high-definition digital archives. We are creating virtual reality movies using those archived data and the latest technology. Today, we would like to show you one of them, a VR movie of a keep, the symbol of the Edo Castle, the castle of the last samurai government. I hope you enjoy it. This is the Imperial Palace ground, the residence of the imperial family. It was the center of the Edo shogunate, which was the last samurai government. They accomplished the peaceful world that lasted 264 years until right before the modernization of Japan. And if you look at the map in the Edo period, we can see the entire premises of Edo Castle were much more expansive, including where we are now, at the outer circle. Now let us go inside the very center of the castle, the current East Gardens area. Okay, now we are in the East Gardens area. Just inside the gate, we can see a huge stone wall. A huge keep, which was a symbol of the Edo Castle, stood on this stone mountain. The keep was originally one of the military buildings to intimidate the enemy, but the one in Edo Castle was also a symbol of peaceful society accomplished by the Tokugawa shogunate. Unfortunately, after it burned down in a large fire, it has not been rebuilt. What was the building that stood on the top of this lake? Now, we are going to use VR to recreate the image of the keep as much as possible true to the document that remain in Tokyo. Here's a blueprint. This blueprint is written by a carpenter who built Edo Castle. Let's take a closer look. It says here that it is scaled down to 1/100th of the actual size. We can see the structure, and also we can find the height and the thickness of the pillars. On the left is a floor plan of each floor. It consists of 1 floor below ground and 5 above, with a total area of 1,200 square meters or more. Okay, now we can reproduce the skeleton of the building with these information using virtual reality. First, we can put the pillars according to the drawings. There are almost 700 pillars in total. Even pillars that are only the height of 1 floor are 8 meters. And some pillars were apparently over 50 centimeters by 50 centimeters thick. Now we can arrange the wood that supports the roof and attach the triangular hafu gables as Japanese architectural decoration. Okay, now let's see the structure of the castle keep. It is 5 stories tall, just like in a blueprint. These are the gables.
And the building itself is 45 meters high, and the stone wall is 14 meters, making the entire structure stands at a height of 59 meters above ground. To get an idea how tall this is, let's compare it to some famous structures in the world. For example, the Arc de Triomphe in Paris is 50 meters high, and the Statue of Liberty in New York City stands at the height of 46 meters, measuring all the way to the top of the torch. So as you can see, the Edo Castle was taller than those buildings. Okay, once the wooden frame is complete, we can now put together the outside, building walls and attaching tiles and so on. But since there is no record of the appearance in the blueprint, let's check out the paintings for reference. Here it is, the folding screen of an Edo scene, depicting the castle keep before it was burned down in a large fire. It was created by a painter at the time. If you look closely, the upper part of the wall of each floor is painted white and the bottom black. And also we can see the triangular half gables, and on the top of the roof we can see the golden ornament called shachihoko. Okay, if you use this picture to recreate the outside, the castle keep has finally taken shape. Here it is. So now let me introduce some design details. To get closer, now I am using this game controller. Okay, let's get close to these half gables. Have you ever seen this mark? This is called Mitsuba Aoi in Japanese, the Tokugawa family's crest. This is modeled after the leaves of plants called holy hook. You can see this family crest here and there in Tokyo on the rebuilding related to the Tokugawa shogunate, such as Zojoji Temple or Kan'eji Temple. Okay, shall we go up to the top of the roof? Do you remember what was on the roof? On the picture we saw earlier, here's the golden ornament called shachihoko. It is considered to be the deity to protect the building from fire because they have fish bodies and a tiger's head. And they believed to spit water and extinguish any flame if the building caught on fire. Okay. It is thought that shachihoko was gold-plated. It was probably made with sheet of gold with a wish that it will continue to shine for many years on the very top of the castle keep. Okay, lastly, I would like to show you one more scenery. Inheriting the will of Edo shogunate, which accomplished the peace of 264 years, Edo Castle Keep was created as a symbol that spreads peace throughout Japan.
in the Edo period, before there was high-rise buildings, it could have been seen shining from dozens of kilometers away. In the town of Edo, all the roads and bridges were built so that the castle keep could be seen from any key points. By seeing the castle keep, whether they wanted to or not, Edo citizens may have appreciated the Tokugawa family's authority and felt gratitude for peace. And this is what it will look like if the Edo castle keep still stood in today's Tokyo. The largest castle keep in history might not seem very tall compared to the modern high-rises, but it itself is a testament of the development of Edo and the growth of Tokyo, one of the largest cities in the world. That brings us to the end of our time traveling. I hope you enjoy it. And thank you very much for your kind attention. Thank you. ありがとうございました。もし江戸城が今あったとしたらこんな素敵な感じだったんだなと思いました。ありがとうございました。皆様ステージ大きな拍手をお願いいたします。ありがとうございました。 Thank you very much. これより江戸の英知を照らし出せ英知小覧についてデモンストレーション形式のセッションを行います。本セッションは歴史文化を軸とした東京の魅力発信事業の一環として制作中のコンテンツをご紹介する参加型体験型のセッションです。江戸時代後期1805年頃の日本橋通りを描いた 12.3 メートルにも及ぶ長大な絵巻、希代小覧に描かれた江戸をサステイナブルな都市とした英知を日本を象徴するアイコンの一つ提灯を使って探し出していただきます。合わせて絵画や古地図などの図画資源を現代において活用いただくためのヒントとしてもぜひご覧ください。それではナビゲーターの方にバトンタッチいたします。ご参加されたい方はぜひステージまでお越しください。はい、ありがとうございます。こちらはですね、H 小覧というですね、体験型の参加型のゲームとなりますので、よろしければこちらステージの上に上がっていただいてですね、こちらのゲーム一緒にやっていただければと思います。さあせっかくなのでどうぞこちらステージお上がりください。どうぞこちら上がっていただきまして、こちらですね、こちらの提灯型のコントローラーが、こちらですね、コントローラーとなります。さあ、こちらですね、希代小覧という実際にある、江戸時代後期に描かれた、浮世絵をですね、ベースとしまして、ただいまからクイズが出ますので、そちらのクイズの答えとなるような場所を、こちらの、マウスでですね、提灯の光が今中央にあるんですけれども、こちらですね、見えます？はい、ちょっと動かしてもらっていいですか？はい、このような形でですね、ちょっとうっすらと光がありますので、答えと思われるところにそちらの提灯の光を動かして、こちらのボタンですね、失礼しますね、こうですかね、はい、こちらのボタンを押していただければ、クリックができます。ではですね、こちらのですね、右下のこの赤いところをちょっとクリックしていただいていいですか？はい、それではただいまからゲームが始まります。こちらの希代小覧という浮世絵ですね、大変な超大作でありまして、横幅が 12.3 メートルもあるとてつもなく長いものとなっております。今回、そのうちのですね、一部の場面から、それぞれのクイズに答えてもらうというゲームとなります。それではですね、こちら、右クリックをしていただいていいですかね。こちらですかね。はい。さあ、それでは第1問が始まります。なので皆さんもちょっと結構難しいクイズですので一緒に答えを考えていただければと思います。それでは第1問ですね、Find SusHi ということでお寿司をこの絵の中から探してください。時間制限が結構厳しいので、ここぞと思うところを、クリックしてみてください。大正解です。おめでとうございます。
そうですね。 SusHi, こちらEdo-style 昔 sushi の has 漢字 spread なんです throughout the が、 world from Tokyo. 寿司玉寿司というこちらお店の看板が出てますので、こちら漢字が読めたら結構簡単な問題でした。よく見るとお店の奥の方にシャリのようなものが並んでおります。当時の握り寿司ですね。握り寿司は江戸発祥と言われているんですが、現代のものと比べて2倍から3倍ほどの大きさ、おにぎりサイズのものであったと言われております。さあ、それでは第2問に行きたいと思います。第2問、ブックストアののれんを探せということで、本屋さんを探し出してください。この絵のどこかに、たくさんお店が立ち並んでいるんですが、どこかに本屋さんがあります。さあ、どこでしょう。お、大正解です。はい、そうですね。こちらよく見たらこちらに本屋と書かれておりまして、で奥を見ると本を読んでいる人がいます。でこちらですね、のれんなんですけれど、こちらのれんを見ていただいてわかるんですけれども、江戸時代、貸本屋という形でですね、リサイクルされた古い本を扱うお店がもう何千件もありまして、江戸時代の識字率の高さと相まってですね、本当に庶民の娯楽として本が読まれていたと言われております。さあ、第3問、これちょっと難しいです。江戸城を探せ。この絵のどこかに、江戸城もしくはそれらしきものが見えます。素晴らしい。そう大正解です。そうです。この左上の富士山のふもとにかすかに見えているのが、江戸城です。この浮世絵が描かれた当時すでにですね、江戸城は、明暦の大火というですね、江戸の初期頃の大火事によって天守閣がすでに燃え落ちた状態でした。で、当時の将軍がですね、もうこちらの、江戸城の天守閣の再建よりもう町の復興を優先させようということで、そのままにしておいたということです。というわけで、スコアがですね 26.5 秒で銀メダルということで、大変素晴らしいスコアです。おめでとうございます。はい、ありがとうございました。はい、このようにですね、かつての、浮世絵を見てですね、江戸の街並みを、知れるというものなんですが、こちらですね、完全より詳しく、見れるものがですね、あちらブースの、後ろの方ですね、あちらに、体験コーナーございますので、そちらの方でまたご覧になってください。さあ、それでは、また、挑戦したいという方いらっしゃいますか？せっかくなのではいはい、ではですね、こちらの提灯をお持ちください。はい、ちょっといろいろな都合により同じ質問がもう一度出ますので、どうぞお付き合いください。そうですね、そちらのボタンを押していただくとクリックできますので、答えここかなと思われる場所をクリックしてください。さあ、こちらですね、大変詳しく本当に当時の江戸の庶民の様子が書かれております。そうです、全く一緒です。お寿司屋さんを探してください。さあそれもいいですね。ちなみに外すと何も出ません。先ほど正解のところをやっていただくとこのように出ます。おめでとうございます。そうですね、ちょっとこちら英語バージョンということで外国の方を対象にしたものなので、お寿司屋さんのこの漢字が読めればもう楽勝な問題ですね。当時のお寿司ですね、先ほども言ったようにおにぎりほどの大きさでとても大きかったのですが、値段もですね、現代でいう100円前後でとても安くて、本当にお菓子おやつ感覚で庶民に食べられていたものであったそうです。さあ、それでは第2問ですね。はい、今度は本屋さんを探してください。さあ、こちらも先ほど出た問題なんですが、さあ本屋、はい、ありがとうございます。正解です。
Narayan shop さ doorway あ、curtains. 先ほども申し上げたように江戸時代の識率非常に高かったので、もう本当に身分の差関係なくですね、庶 They 民の also function 娯 as 楽としてこ outdoor ういった advertisements 本屋 allowing がたくさ differentiation んあ from りま other した。 shops. で合わせて The この city の of れん Edo も with です its ね、 high rate of 当時 literacy から was 江 filled 戸 with 時代と billboards, 江戸の町とても Narayan 暑 and かっ other たの forms で of 本当 writing. に熱を避けつつ風を取り入れるこののれんというものをですね、日本独自の文化としてとても発達していました。こちらは東京の、こちらちょうど日本橋のあたりですね。今でもある日本橋です。さあ、江戸城を探せという問題なのですが、そうですね、こちら日本橋のあたりで、今もある橋が当時は木製ですがこちらかかっておりますね。はい、ありがとうございます。で、こちらがですね江戸城で先ほども申し上げた通りですね、当時の第4代将軍がですね、もう江戸の天守閣、再建することもできたんですけれども、それには、木材などですねかかったりですね、とても資源が無駄になってしまうということで、それよりももう江戸の町の復興を優先させたということで、もう当時から江戸の町はサステナブルな社会だったということが伺えます。さあ、それではですね、こちら、はい、銀メダルということで大変優秀な成績です。おめでとうございます。おめでとうございます。はい、ありがとうござい、ご参加ありがとうございました。この希代昇蘭という巻物ですね、今実は日本にはないんですが、同じものがです複製されたものがですね、三越の駅の地下の方にありますので、ぜひご覧になってください。で今回それをですね、最新のデジタル技術で、読み込んでそれをですね自分で好きにコメントできるといった機能のものが、あちらのブースの後ろの方に用意されてますので、お時間ありましたらどうぞそちらのご体験お願いします。それでは本日、お集まりいただきありがとうございました。This thing on? All right. Panelists ready? You guys doing all right? Fantastic. How's the audience doing? Good? A little sleepy? Lunchtime. Thank you for attending actually a lunchtime panel. This is really nice of you guys, and hopefully we can make it worthwhile for your time. So today we have a fantastic panel with fantastic panelists. We're tackling a big problem or a big issue, big challenge. This is kind of more social innovation, social change. As you see here, the topic that we're tackling is the leading edge of how to address social issues in Tokyo through international open innovation. So that's kind of a mouthful. And of course, a big maybe topic to tackle in just 30 minutes here. But we'd like to try, and we have kind of a good panel to kind of go through it. I think before we get into the panel, and if this works here, great. We'll do a quick introduction of who you guys are seeing and listening to today. So I'll briefly start with myself. I'll be moderating the panel. My name is Philip Vincent with Plug and Play. And if you guys are familiar or unfamiliar, we're a what we call a global innovation platform based out of Silicon Valley. We run various startup accelerator programs supporting startups through various mentoring, advising, connecting them to investors, corporations, and then also investment. So we're a venture capital. We also invest as well. On the other side, we help more large corporations with kind of their open innovation strategy. And we're in 50 places around the world. In Japan, we started in 2017, and we're in cities in Tokyo, Kyoto, and Osaka doing what I just mentioned. So I'll stop there and maybe just go to my right. And Krishan, if you could introduce yourself. Thanks for coming today, everyone. My name's Krishan. I'm the General Manager of TELUS UK Japan. We're a US-based startup, but we've actually chosen Japan as our first market. And the reason for that is essentially we make a radar device that can wirelessly monitor people's location and also their vitals, meaning their heart rate and the breathing rate in a room. In Japan, the elderly population is enormous. It's leading the world in terms of proportion.
and this has caused a lot of issues. The industry has actually quadrupled in size in the last 20 years, which is far too fast for an industry to adapt typically. This means that there's a huge shortage in care workers and availability of care everywhere. As a result, that we have installed our device into care homes around Japan as kind of your assistant. It basically sits in every room as an additional caregiver and records data on the life rhythms of every resident there, enabling data-driven, personalized healthcare for everyone. In the field, we've seen that this means that suddenly we can understand how people spend their time and any dangerous behaviors and give advice to the carers on how to actually look after these people. And in the field, we've seen us reduce the risk of people falling by over 50%. Fundamentally, this means that the caregivers and people looking after our elderly feel empowered, feel less stress, and can take much better care, improving the society in Japan. And yeah, on that, I'll pass to Case, who is one of our great investors. Hello, my name is Case Ide, Ide Keisuke と申します。I work for UTech, which is a venture capital fund in Tokyo. It's associated with the University of Tokyo. I also sit on the board of TELUS in the US. UTech has an association with the university, meaning that it invests in companies that has technology and science as a core of the company. We look for companies that has a core in science and technology around the world, not just in Japan, and TELUS is one of them from Stanford University. But we are a Japan-based venture capital fund, meaning that we look for solutions that solves problems of global kind. Elder care problem is one of those problems that we have in Japan, and we think that TELUS is a great technology to solve that. But I think today we will go into how they arrived in Tokyo, how Tokyo government is helping the company, and how we work together. Okay. And yeah, Sam, go ahead. Thanks, Philip. Yeah, good morning, or good afternoon now, I should say. I hope I'm doing this scarf justice. It's lovely to meet you all. My name is Sam Harris, and I'm the public sector startup lead for Amazon Web Services, based out of Singapore. Amazon Web Services is the world's largest cloud provider, offering capabilities across data, compute, and storage, and machine learning, and blockchain, many, many things. Hopefully you guys are familiar. Specifically to my role and my team, we're really sitting at the crossroads between startups and innovation and entrepreneurship and public sector. And to us, that could be education or healthcare or smart cities or local government. The pandemic fueled this citizen behavior of demanding things very, very quickly and online. And at times, public sector organizations struggle to keep up with those demands from all of you guys and us here on the panel. We want learning online. We want to learn whenever we want to. We want to get vaccinated quickly. We want personalized healthcare, and we want on-demand citizen services. So the need for governments and public sector organizations to embrace startups, to embrace innovation is really important. And my team is trying to bridge those connections. So nice to meet you all. Do you want to do it after this? Or? Oh, it's meant to be while the intro. Sorry? It's meant to be during the intro. Okay, all right. Thank you guys for that introduction. And maybe a little sneak peek into maybe the first question before I'll maybe set the stage a little bit. But as mentioned kind of in the introduction, today we'll be talking about more or less kind of one of the most important kind of social challenges here is kind of the aging society. Of course, this is kind of really goes together with what Japan is known for in terms of some of the larger challenges that Japan faces. And because of that, we'll kind of get into the panel. It's an area where is it in dire need of innovation and kind of open innovation, and how kind of companies like TELUS and AWS and UTech are kind of facilitating that. So before we kind of dive into this topic, some numbers that we'd like to introduce to you guys. So 14 million, 23%, 750,000, and 31,000. I think maybe the first one, is a little more guessable, I guess, if you will. But if you can kind of think about what the other numbers could be. But of course, 14 million is the population as of 2022. The 23% is the estimated population of over 65 in 2025. So of course, that's a very big number, and a very big number compared to a lot of other countries and societies. So this is obviously a big issue.
750,000 is the estimated population of people in need for care in 2025. And of course, finally, 31,000 is the estimated lack of population of care workers in 2025. So these are major issues. And of course, if we continue the way as it is, and this causes a lot of issues for not just the elderly, but the people supporting and the caretakers, the caregivers. So this is more or less the topic that we will cover in this panel today. But of course, social challenges and innovation goes beyond just aging care, and maybe we'll touch just a little bit on that during this panel as well. So with that, again, these are your panelists and speakers, and let's go into the first question. So, or I guess these are the three questions. Maybe we can show you what it is first and get into the first question. So the first question will be, why did you choose Tokyo? The second question will be, why do you support entities outside of Tokyo? Or maybe talk about a little bit of the supporting or facilitating between overseas. And then the importance of collaboration between overseas and local companies, and maybe kind of the importance of startups in this area. Okay, with that, so why did you choose Kyoto? And I know, Krishan, you maybe touched on this a little bit already. You kind of gave us a little bit of numbers, but maybe a little bit more in detail and specific, and kind of how you hope and how TELUS hopes that you guys can tackle this challenge. Yeah, sure. So as I mentioned, we're a US-based startup, but actually our first market and our primary market is Japan. The reason for that is we started in the US, but we very quickly found out that to make a technology for an industry such as healthcare, which is still starting to adopt technologies, you really needed as much support as possible. And we found that actually the Japanese government was leading the world in terms of realizing the need for digitization and data solutions in the healthcare industry. As such, the Japanese government for the last few years and continuing now has released many subsidies that encourage the adoption of such technologies. And this just made it a no-brainer for us. Tokyo was the place to be. In addition to that, Japan has a rich history of producing excellent hardware products. As a hardware company, we had access to an abundance of talent and experience that we just cannot get anywhere else in the world. Furthermore, I think we've built a really diverse team, half of locals, half of Japanese. Some of here who came to laugh at me today. But essentially, we've got people who can live and enjoy the lifestyle in Tokyo. It's a place with excellent restaurants, excellent healthcare, and amazing infrastructure. And so it was really the place to be for our company. And maybe just to expand a little bit on it, what was the process like of kind of learning what these challenges are, potentially kind of fitting that with the potential opportunities and the solutions that you guys have, and maybe some of the support that you've gotten, or some of the early successes maybe that made Japan worth kind of continuing this project with? Yeah, well, really it kind of involves actually the companies of everyone on stage here. Firstly, obviously, we had to land and expand. And so getting investment from a local VC who understands the landscape and can make introductions was invaluable. Having access to the resources of a company, such as AWS, means that we're very able to quickly set up our system in Japan, apply with all the local data regulations, and make sure we protect people's privacy in a way that we can expand quickly. Accenture as well was also very invaluable. They helped us do our initial business development, produced a list of all the care homes in Tokyo so that we could very quickly get in touch with them and start to understand the needs of the local market. And really, yeah, this was just invaluable to helping us start off here. Yeah, and maybe a good segue to first, Sam, for you guys and kind of how you see the Japanese market and maybe Tokyo specifically, but how have you or your company been involved, and what are some of the opportunities that you see in Japan and Tokyo? Thank you. I have to admit, I am a bit of a fraud because I don't live in Tokyo and I don't live in Japan. I live in Singapore. So I'm going to take this from a more macro view around Amazon Web Services. So just last year, our investments into infrastructure in Japan came to a total of 348 billion Japanese yen. So we're building regions in Japan which are collections of data centers that our services run on top of. And the reason we're doing that is because we see huge momentum and huge excitement from startups, from government agencies, from gaming companies in Tokyo and in Japan to build cutting-edge services, leveraging AI and ML and blockchain. These investments have resulted in about 20,000 full-time jobs being created within our community of customers and partners. So
we're very bullish on Tokyo and the innovation that's happening here. And we're here to kind of provide those capabilities and those services. From a personal view, I've been to Tokyo 6-7 times now, and yeah, to echo the sentiments, the people, the food, the intelligence within these rooms is mind-blowing. So I'm very excited to see what comes in the next few years from Tokyo. Thank you, and obviously an amazing commitment from AWS into Japan, and some of the numbers that you mentioned are staggering in terms of what companies can do here. What was there kind of a certain catalyst or some opportunities that you saw, or a specific kind of project that you guys were involved in? How did it go from kind of coming to Japan and then kind of committing largely to this market? So I think we always work backwards from the customer at Amazon Web Services. That's one of our leadership principles, customer obsession. So when we first came in, I think it was about 2011, and launched the Tokyo region, which was our first cluster of data centers here in Japan. We continue to hear the need for more services, more capabilities from our customers, whether that is in gaming or aviation or health or education, and just followed, I suppose, the smell. So followed what they needed, built backwards from that, and continue to see adoption and innovation happening on the platform because of those customers' needs being met by our infrastructure. I think there's so many industries that lead from the front in Tokyo, and we're just kind of proud to be a part of those industries and these health startups, working at the bleeding edge of innovation. Sounds good. And then maybe on to Keisuke-san. So you were the one committing to TELUS into coming to Japan. Maybe a little bit about that journey and how companies like TELUS coming into Japan can choose Japan and succeed in Japan. Sure. So as a venture capital fund, what we try to do is to source the best solution to the global problems. And Tokyo has many global problems, and one of those would be elder care market. When we are looking for a solution like this, the TELUS founders, they're all from Stanford. They're making this radar technology to monitor elders, which is non-invasive and very secure. We thought that this would be a best practice. So when we invested, this was in 2018, so 5 years ago, we tried to help the company come into the Japanese market, and this Tokyo government had a program to support in conjunction with Accenture to do market research and such, and that was really helpful at the beginning of TELUS's existence in Japan, in Tokyo. So like for us, global problem could be solved by many solutions, and the best could be anywhere. It could be in Japan, could be in somewhere else, but as a venture capitalist, we try to connect those two together, and that's how we do global collaboration. Yeah, and of course, many opportunities for better or for worse in Japan makes it for a good testbed for potential solutions, not only domestically, but for everyone to look internationally and for that collaboration in Japan. Which great segue maybe Keisuke-san into the second question. So when you look globally, look internationally, look for companies like TELUS, what's kind of the motivation behind going global, looking for these solutions, and kind of what is your activity with these international regions, and how do you kind of create that bridge? So the context, I guess, is having non-Japanese international companies come to Japan and in Tokyo to solve problems that we have here. So as I said, a solution could be, especially technology is everywhere. There are many smart people around the world. There could be technologies everywhere, but making it into a solution that works for the Japanese culture and the local market is another thing. So that's why we try to help. You have to make a product that fits the regulations and the market of Japan. You have to create a supply chain to source technology, or source the parts and everything, and do a manufacturing, and then you have to sell the product through a channel that is specific to a local market. So that's where we, as Japanese people living here, try to help other international companies, and we can't just do it alone. So this government support is really essential
especially in terms of like learning about the regulations for specific industries and products, and getting to know the value chain, the supply side and demand side. It's really important. So we try to facilitate that. Yeah. And of course, we've already heard, government support has been a big part, and maybe kind of a recent major initiative for a lot of companies and startups coming into Japan that can utilize a lot of the resources that is available through government subsidies or programs or AWS. And I guess, you mentioned localization is very hard. In Japan especially, but globally anywhere, and kind of having that local support can help. But maybe next to Sam, you oversee, of course, many different regions and focus on a lot of the localizations and collaborations and engagements, and kind of how do you support that? How do you see that? How do you balance that? What have you seen, and maybe comparatively to Japan compared to other countries? Yes, it's interesting because every country has their own journey to get to the solutions to some of these problems, and I think if we zero into aged care a little bit across Asia Pacific and Japan, a lot of countries are in quite a similar place. So Japan and Korea and Singapore, Australia, New Zealand, they're sort of all getting to that 23-25% metric of having, over 65 old demographics at 25% of that pyramid. So the opportunity for Japanese companies to succeed in Tokyo and then expand out to those other markets is really strong and really powerful. And that's really what we are trying to do, is bridge those connections to the right investors, the right partners, the right end customers across the whole region of Asia Pacific and Japan to enable, I guess, two-way travel. So Japanese companies coming overseas and vice versa. In Australia and New Zealand, actually this week, we're running an aged care accelerator program for 11 Australian and New Zealand aged care companies. It's a 4-week program designed about AWS technologies, how to get investment, and how to expand internationally. So we're having Japanese stakeholders come in and talk to those cohort of companies about the Tokyo market, the Japanese market. And we see that mutual benefit. If there's companies in Australia, for example, there's one that does a smart bed monitoring capability. So they measure a patient's or an aging adult's activity in a bed. And if someone stays in the bed for too long, they get pressure sores, they get blisters all over their body. So they then do a proactive intervention to carers to wash them, change the sheet. So the augmentation with that solution that kind of has that device is potentially really powerful. So how do we connect people together to provide an even better solution for their customers, which is ultimately, all of us when we get to that age. So that's really how we see that regional collaboration being powerful to Japanese companies, but also regional countries. Yeah, so I think a very important point, and kind of moving on to the next question here, because I think you kind of started to answer this. It's not just as simple as there's one problem here and one solution there. It's finding the missing piece. It's connecting the dots. It's understanding kind of the knowledge here and the experience here. For you, Krishan, kind of utilizing your company's global footprint, because it is global in the U.S. and then Japan and maybe potentially others. How's that kind of collaboration, whether it's internationally or the collaborations that you found here in Japan, kind of helped you guys scale and then maybe kind of start to produce some solutions here in Japan? Yeah, well, I mean, technology is all about connecting to each other, but that same actually applies for society. And so each society moves with ebbs and flows. There's parts where some societies move a bit faster and others move slower, and vice versa. But this is always, since we're so connected, there's always now the opportunity to take those lessons from one society and share them across with another. In Japan, I think this applies in the sense that right now, digital transformation is a hot topic and something that people talk about. And the care industry globally is something that this applies to, but especially in Japan, as it is leading this kind of problem at the moment. What's happening in Japan, though, has been heavily criticized in the media recently. I've seen a lot of that in the news, but actually it's very reminiscent of exactly what happened in Australia 10 to 15 years ago. The exact same steps, same problems, same processes.
And I think by having being able to be a US company with some people from Australia, some people from America and other countries, we've been able to take some of the learnings that those countries had and bring them here and help them apply to our customers when we're installing our solution, helping them overcome these problems in a way that's unique to Japan, but informed by the mistakes that we made overseas. In turn, this gives us, further experience, further proof that this is a solution that can be scaled globally as it has come informed by all these other cultures. And we're seeing that with TELUS today. We're seeing huge demand from overseas in the US, in Australia, around the Asia region. As we've talked about, this is a global problem. And it is really exciting to be able to just continue bridging those cultural divides with that knowledge in a technological way. Absolutely, and Keisuke-san, maybe if we can try to expand this a little bit, and global open innovation, of course, is maybe this event is almost kind of global open innovation, but how can we better facilitate, better utilize, and maybe this goes beyond just the aging care problem, but you mentioned there's plenty of other opportunities in Japan that kind of must be tackled, but how can we, you, us, kind of better facilitate this global open innovation? This is kind of a very big question now, but to be able to produce kind of some meaningful solutions here in Japan. Yeah, that's a big question. It's a huge question. You can take it however you want to, but yeah. So I think one thing we can do is to not try to focus on local problem, but focus on a global problem. Elder care problem will be, we have a problem which is opportunity, right? Already, we have it here now, and other countries will be following us in the future. There are many problems already that we share. For example, the global warming and all these environmental problems that comes through that. We share that problem already. And what we want to do is try to come up with the best solution. And the solution, or technology that creates the solution, could be anywhere. So that's already global. When you talk about international, that means you have different countries and you're trying to connect the countries together. But when you talk about global, it is one unit, right? You have shared problem and shared solution. I think that's what we try to think of it that way. Then we can have this collaboration in a more smoother way. No, you're absolutely right. And I think maybe because we have a little bit more time to kind of expand this a little bit, not just kind of international or overseas collaboration, but maybe the importance of startups, because I think that's kind of why we're here today is, why startups are so important in kind of obviously being the catalyst for open innovation, and then being the solution for many of these social changes, because it can't be done, of course, just with larger corporations. It needs to be, again, kind of putting the missing pieces together. But maybe we can start with you, Sam, and in terms of how you or kind of AWS sees kind of the startup's role in some of the places you mentioned. And you said not just healthcare, but education maybe. But how do you kind of facilitate the startup support, and what do you hope to see out of what you guys are doing and potentially having these startups tackle these challenges? Yeah, I mean, I think it goes without saying how integral startups are to solving these problems. The passion that we see from entrepreneurs who are building these companies, the knowledge that they have in those specific areas, whether it's aged care or sustainability or waste management or traffic management, is so incredible. And we really just want to help them succeed faster. I think something that's been bubbling up in these conversations is product market fit. So how do you accelerate your knowledge of what the buyer wants, what the end customer wants, what the government agency wants, what the regulation allows, what the Accenture wants, what the partner wants? So as a startup, you have to sort of tailor your product to all of them, but which ones do you prioritize? So the way that we give access to startups for startups to government agencies or end users of the like is really critical for them to accelerate that and ultimately grow their business faster, have a better runway, get more investment, and grow further. So that's really where we're focused on, is bridging between startups and
that sort of myriad of buyers and different personas that come with it, with these social challenges that we're talking about, there's many, many different users and people that interact with those challenges. So you're not building your product for one demographic, you're building it for multiple demographics and multiple decision makers across different parts of the industry. So it's, you know, it's a hairy challenge, it's a fun challenge, but the more that we can get startups connected to those decision makers and those end users, the faster we can make an impact and make inroads into solving some of these challenges. So for anyone in the audience, if you do have a startup or an idea and you want to come and talk to Amazon Web Services, come and talk to me, my colleague Kasumi-san in the front row there, or Tuan in the back row there. We'd be happy to talk and work with you guys. Little plug there. Please come talk to AWS. And maybe back to you, Krishan. You are a startup that has now started to see some success tackling some of these challenges here in Japan. Tell us your secret. Maybe not your secret per se, but kind of how as a startup you've approached this challenge and how you've seen some success in Japan. It's not easy, how like we talked about, kind of collaborating with companies or hospitals or nursing care homes or wherever, but how have you guys as a startup kind of found some of those successes? Well, I think the start of it is actually similar to AWS's value. You have to be extremely focused on the customer. You can't do this remotely. You need to get down there. You need to meet your customers. You need to follow them and see how they do things and then see how we can help improve. We don't want to be arrogant and say our way that we've imagined of doing this is better. You actually need to go in there and work together and actually make sure that it augments what they do and helps them improve. It's also really, really critical that you find the right partners. Working together with local resources, local investors, local companies, helps you bridge that gap in terms of cultural understanding. But it also helps bridge that gap, that trust. So when you're working in a new industry, trying to change things substantially, your customers are putting a lot of trust into you to actually make sure that you're going to do something that's helpful for them and are not simply just trying to take their money. So finding the right partners, going there and really showing that you care and understand the problem are really, I would say, just the two most critical things, not just in Tokyo, but any global problem that we tackle. Well said. We got a little request from the backstage here is to tell us a little bit more about how Keisuke-san and you, Krishan, kind of met and how this journey started and how this kind of partnership became possible. Of course, you know, we talk about how to be successful, and especially new markets, it's finding the right partners, finding the right investor, having the right information channel. But how, I guess, was your guys' journey in the beginning, and how did you guys kind of make this partnership happen? Would you like to take that? Okay. Yeah, so the beginning was when TELUS was still being incubated in San Francisco. The incubator was familiar with Japanese market. This person, Phil Liebin, the Evernote founder, he was the incubator for TELUS. And he's familiar with Japanese market, and he as well as TELUS founders thought that with this technology, what they should do is to focus on Japanese market. So they sought out Japanese investors, and I was friends with one of those people from the incubator. Incubator is called All Turtles. It's a great incubator. That's how I got to know them. That was in 2018, and they had a Series A financing in 2020, I think, a couple years ago. We led the round, and here you are. Yeah. Yeah, that's essentially right. So we got connected because we had found people locally in the US who supported the vision, the right people. We wanted people to invest who supported the vision of TELUS and how it should be executed. And they agreed with the idea that we should probably be in Japan, not for all the government support, but also just because there was such a great understanding of why this problem needs to be solved now. And yeah, having those right partners then put us in the right partners locally. And I think they shared that vision of what we want to do. And basically it enabled us to move together and see the results we're seeing today. Fantastic. So I think that's just about time for us here with those questions. So maybe just a few more slides to kind of wrap up what we've talked about here.
Obviously, we've heard the importance of how to maybe tackle new markets, and of course, kind of with a focus here in Japan. And hopefully, you heard a few examples here today of how this can happen, how open innovation can be facilitated, what resources are available. And I've been tasked here to go through a few slides to talk a little bit about what we're doing here in Tokyo and how kind of the government is trying to facilitate that. So, of course, there's many resources available. There's a lot of information available. So, of course, if you guys are interested in any support at all, then please, I think maybe there's some links here, or talk to maybe some of the staff that works here in terms of how startup support is done here in Tokyo. So the initiative is called Invest Tokyo. So again, these are a support system for international startups to be able to come to Japan, kind of more as a soft landing. So to get information on how to create the entity, to do the market research, to create the right partnerships, to get the right advice, to connect to the right mentors, so on and so forth. These are all things that, of course, is much easier through facilitators, and the Tokyo government is doing a fantastic job of that so far. And beyond that, there's many other offices that this information can be available in. Of course, we're trying to get every aspect of the global map here to Japan. So please kind of contact your local representative, I guess, if you will. And finally, of course, media is a big part of this. There's maybe a little QR code there on the bottom that you can scan. But to be able to kind of push out the information of what's going on here in Tokyo and then kind of Greater Japan. And last but not least, the e-business concierge chatbot. You can also kind of utilize this to get information and support as well. And thank you. That's about it. So I guess please a round of applause to the panelists here today, and thank you for sharing your stories. All right, and I think that's it. Thank you very much.これよりスタートアップとともに作るスマートシティの可能性についてのパネルディスカッション形式のセッションを行います。東京都はスタートアップの支援だけではなく、昨今のデジタル化に伴いスマートシティ関連の取り組みにも注力しております。その中でもスタートアップの存在は重要であり、今後のスマートシティ市場においてもスタートアップの注目度は高まることが予想されております。今回はそのような急激に拡大をしている東京都のスマートシティ市場で活躍されているまちづくりプレイヤーとスタートアップから今後の市場およびスタートアップの連携可能性についてパネリストの皆様に語っていただきます。それではここからはこのセッションのモデレーター平山裕太様にバトンタッチいたします。平山様、パネリストの皆様、ステージ上までよろしくお願いいたします。Thank you very much for coming. Before we start the presentation, should I take mask or I wear or take off or take off? マスク取っていいそうです。はい。So before we start this session, I would like to ask you, so which organization are you belongs to? I mean, startup companies or private sector or city officer or so. Can I ask you before? So if you are startup companies, could you raise a hand? Few people, okay. So the big companies. Okay, and city officers. Okay, great. So this is so few startup companies are participating, but thank you very much for information. So before the start, so my name is Yuta Hirayama. I'm project lead of the Center for the Fourth Industrial Revolution World Economic Forum, and I'm leading the G20 Global Smart City Alliance, which is kind of the city network to providing the technology governance to the city officers. And today we welcome various people. I tried to each way. So I would like to hand over to you. For now, I'm going to introduce myself. I'm Kenta Kawai, a committee member of the area management organization of this area, Otemachi Marunouchi Rakucho. And
and belonging to the Smart City Planning and Promotion Committee, and since working on the Smart City project in this area. And since the Smart City project launched in 2020, we've been doing everything about Smart City. I'm going to talk a bit later. And those pictures are some of the examples what I get involved with in a autonomous bus demonstration and also the delivery robot demonstration as well. And the next, I'm going to briefly introduce area. Of course, probably almost all of you are Japanese, so probably you are known here as Daimaryu. But here is the place where we are in Yurakucho, the start place here. It's many places in the south of this area. To the north, Marunouchi and Otemachi, places in between Imperial Palace and Tokyo Station. So we often call here OMY area in English because of the capital letters of these three zones. And as the statistics shows, this area is one of the biggest and the leading business district in Japan, and hopefully one of them in the world as well. And another feature I should point out is there's no residents in this area. So that's we are trying to make this smart city project by the area management organization. Okay, going next. And this is the overview of our smart city project. And as I told you, we do everything, and starting from to build a data platform and to offer some online web application or services to update the city. And also, on the other hand, we are trying to do some physical experiments as well, as I told you, like the robotics or mobility as well, to redesign the city in long term. And the next, I'm going to pick up one of our trials about the area management city index. Probably that would be good for after discussion. And that is a trial that we are visualize the data of application on the 3D models. And linked an application, we'll visualize the data of number of steps, CO2 emission reduction, and the number of points people get in the application. And so that could be the first step to visualize the activities in the town, and that would be helpful to understand how the impact of the individual activity has, and also people can get to know instantly and more visually, so that will encourage another activities others. So I think that would be one of the good solutions that Smart City can provide. Okay, that's all my presentation or introduction. Okay. Thank you very much. So could you start, Erickson? Yes, thank you. Kenta-san, really interesting presentation, and I really look forward to speaking with the other panelists. As for myself, I have one page, and I'll briefly go over what I do. But just to let you know, I do a lot of things. So on the very right, you have myself currently. So I'm part of Kind Capital. I do ESG consulting and investing, mostly in angel investment side, globally to companies in Japan, US, Europe, Southeast Asia, in the areas of sustainability and well-being. So that's what I do now, but in my career I've done a couple of things. So I started out in finance, and I was working in companies like Morgan Stanley, UBS, etc. But before that, my passion really had been in social impact. So that's what I studied in school, and I worked for World Bank affiliated organizations. But I learned the power of business, how that could solve social issues. And that's why I went into banking, to learn a little bit more about enterprises, the economy, the financial markets. And after that, I had the very interesting opportunity to start or launch a drone startup in Japan. So bring it over from Silicon Valley. And that is perhaps quite related to Smart City, which we will be talking about today. So the drone startup was called Skycatch, and we were working with construction equipment companies like Komatsu in Japan, and also insurance companies in Japan as well. And that was when they were pioneering concepts like smart construction.
and using technology to make construction, which is a very analog industry. For example, the average working labor force in the construction industry is very high, even higher than all of Japan, as you can imagine. So automation is very important. And that's when the drone technologies helped, because they were surveying the construction sites before doing any construction programs. And then they were combining those data with automated machinery. So that's when I first got the bug of technology, how impactful it is in solving social issues. So ever since then, I've been in the investment side, primarily in social impact. And so how to solve societal issues using technology. So on there, I've been with a couple of firms called Mistletoe, Fresco Capital based out of Hong Kong and San Francisco, and also most recently Empower Partners, which is an ESG-focused fund. So throughout that, I've made quite a few investments globally. I've also published several books around well-being and how to manage your work-life balance, because that's all, I think, related to social impact. I've also translated a book called Mission Economy, which is a really great book by a female professor in the UK. And she is leading the thought that, you know, all the public sector and the private sector and the investment side need to collaborate to really make big changes happen. So I think that would be relevant for something like what we will be discussing today. So basically, as I warned you, I do a lot of things, but primarily my interests lie in sustainability and well-being. So if you are a startup, I would love to talk to you to see if there's any investment angles we can have. I'm also very passionate about this project personally. So I like working with, you know, the public sector, if there's any collaborative projects. Again, as mentioned, you know, these big problems that we're facing today cannot be solved by just one company or just one area. So we really need to be multidisciplined and communicate with each other and globally as well. So I look forward to speaking with many of you later. Thank you. Thank you very much. So next to the Arina-san. Hello, everyone. Having a good day? Well, I see everyone is just like so serious right now. Please be relaxed, okay? So a little bit about myself. My name is Irina. You can call me that. And I started my career in Deloitte New York office. After that, I joined back to Deloitte Japan and doing actually, I see a lot of my colleagues today in here, helping the startup to do the global expansion or raising the funds. And back then, I was actually doing one of the project with the Tokyo Metropolitan Government, and we brought a 10 female startup to go to the New York. And in that project, I actually meet Eriko-san. And we started our friendship from there. And currently, I'm working in the company called TBM. That's actually located in Yurakcho, so your area. And I'm doing a product manager for the ScopeX. So let me tell you a little bit about that. First of all, our company established in 2011, and we're the 11 years old company. Next slide, please. What we mainly do is we mainly giving a sustainable circular business models, and what we found is we found with a material called the Limex, 50% or more lime stone powder made material can be alternative to the plastic and papers. Next slide, please. And what I'm doing right now is I'm doing a carbon accounting SaaS system. And what this can do is, first of all, you can evaluate how much carbon GHG emission that you have in your company. Not only that, you also can find the solution to decarbonize that emission in your company as well. And those are just some of the details. Next slide, please. You can skip that one as well. And let's skip that too. And so just some of the feature I want you to remember today before you leave this session is ScopeX can help you to select the data, and that usually is the hardest part. And the in-house training is also provided. So if your company is trying to do start the carbon calculation, we can do some of the training support to your team as well. And lastly, decarbonization. As I said,
we established a company to give you the alternative raw materials to not using the plastic or the normal papers. So we not only help you to measure, we also help you to decarbonize. And those are just some of the time schedule if you want to use the product. And lastly, please remember our company. What we do is we want to make a sustainable revolutions. We started our company in Tokyo, and now we have our business overseas as well, but we don't want to be the last one. A lot of good startup actually happened in here. So before you go back to your country, please meet people, talk to them, and get to know them. They're all the very amazing people in here. So thank you so much. That's all going to be my introduction. Great, thank you very much. So today, we gathered the city developers and investors and startup companies. So very various, field we are working. So maybe we hope we can discuss about how to develop the smart city or smart technology in future. So let's start. Yeah, but Elena mentioned so. I think this atmosphere is very dark. So I would like to ask not you, something serious. what kind of information or do you want? I mean, we try at the first session we try to discuss about the smart city market. So how to expect how to expand the smart city market in the future. But is it fit for you, or if you don't want to, maybe we can change the topic. But what kind of topic? Is it okay? Okay, maybe it's okay. Then, so the first topic is the expectation for the smart city market. So I think many of you think about so smart city is very buzzword, but we don't have any concrete and successful smart city project. It's because we don't have any business model in smart city field. So I think that is a very big problem. So I'd like to ask Kenta about so how do you think the smart city market and how to expand the kind of smart technology in the city? Okay, the expansion of the market in smart cities has, I think, already began. The urban development project was before was only collaborated with the fixed industry or fixed companies like construction, designing, or building management or so. But in smart city trend, me as a city developer, we have some project with some startups and also various companies. They have some data and also technology that we've never get involved with before. So the kind of game changes already began. For me, I think so. And so the market is going to expand in this smart city trend, I believe. If you, buy some technology from the startup or big companies, or I don't care, but, if you cannot, put some, cost to the client, you cannot make money, right? So what's kind of the, so do you have any market trend or market needs, if it has, for example, sustainable energy is maybe some company wanted to use that, right? So do you have any not something the private sector wants, or client wants something, or no? Well, it's a little bit difficult and also difficult to calculate the the profitability or the effects of the new technology. That we're still undergoing the trial, and then actually doing some the demonstration, as I mentioned, in mobility or the robotics as well. So we're still struggling. Okay. So why I'm asking you is because the Elena is providing to the SpaceX. I mean, sorry, it's the SpaceX is for Elon Musk. Yeah. ScopeX. ScopeX. So the ScopeX is visualize the information in the city data, right? So this kind of technology is definitely makes sense for the smart technology, smart city. But if you implement such technology, but if you cannot increase your sales, this means
business, mind, this is not good fit for the market, right? So I would like to ask Elina, how do you think? So how to implement your technology to the cities, and what is your vision or, Thank you so much for the question. Actually, it really connects so tight with how the country want to move. So in 2030, a lot of people are talking about carbon tax currently, actually. And in 2021, I believe the government starts talking about when they are going to have that in our system, the society system. And that will actually be the cost for the company who's running right now, including the startup, small, medium, and the big company as well. And because of that cost, some of the company can choose to start using the clean energy right now to avoid that gonna happen, or start calculating like how much is your bill GHG emission. Because I remember what Kenta is doing. In your area, a lot of green building has been built, and those actually has more tenants coming in compared to before, right? Isn't that gonna be the good like revenue things coming up with this area? Yeah. So if relatively speaking, relatively the high rent, if we can set, definitely, we can make such money from that business. But that is a point, definitely. So I think, maybe Eriko-san have some, ideas. So Yes. So like we are discussing, I think mobility is a great solution, but the energy source is also another very important area of smart city technologies. And like Erina-san said, the government and the regulation is of course going much more towards a net zero, that kind of society. And the regulators are also regulating the financial markets and investors as well. So investors, whether into large public companies or startup investors into new tech companies, they're very much thinking about ESG. So is this technology going to help the world become more greener? Because each of these investment funds, whether they are VCs or large asset management companies, they also have LPs, investors into them. And down this supply chain, these LPs are also being told by their stakeholders, hey, you need to make all of your portfolio companies much more ESG friendly. So there's a lot of pressure in the financial market and on the investment side so that these companies, even though maybe their revenue is growing, but not as rapidly because these things take time, but still there is investor pressure to invest in these companies because we need those technologies. And so, for example, climate tech related investments in the US have been around $40 billion last year. That's 2022. And in 2021, it was also around 40 billion. And so in the US and globally, as you know, last year, it was a very challenging market for financial investments, especially into new companies and venture capital. And so everything went down at least 20-30%. But climate tech was the only area where the investment was almost at par with 2021, which was really a peak year. And so when we break down climate tech investments, it's really the areas that are hot right now are building technologies, because like Erina-san said, a lot more of the buildings need to become greener, and we don't have the solutions yet. It can be anything from the HVAC, the circulation of the ventilation and the air conditioning, that efficiency, energy efficiency. It could be the actual materials themselves. It could be the whole logistics of buildings. And as you can imagine, these are being digitalized, so there's digital twins now. But this technology we need much more of, because in construction, it's said that 30% of all GHG emissions actually come from the construction industry. So that's a growing area within climate tech. So when you hear climate tech, you might think clean tech and you might think energy, renewable energy, but there's also really a lot of building technologies. And then there's also, of course, agricultural technologies, food technologies like alternative meats. So it's really a growing area. So I'm excited, yeah. So I just curious about, so you're investing a lot of companies, and then, they are
the target is like US or Europe or Japan or I think kind of the big market. I think. On the other hand, for example, in Tokyo, we can easy to build a new building, right? But the Europe, for example, there are so old building over there, and we cannot build anything freely. So, what kind of the technology should be fit for the European market, or do you have any like difference in the US or Japan or Yes, I think that's a great question. So I'll step back a little bit. Like, you rightly said, Yuta-san, there's differences between regions. So unfortunately, I'm sorry if I hope no one gets mad, but Japan is still behind in these ESG regulation frameworks. So Europe is much more advanced, as you can imagine. So so many of the buildings need to be green buildings. And it's not just the E part. Related to smart city, their employee well-being standards are much more advanced in the Europe. Governance, certain areas of governance, diversity, things like that. So Europe is much more advanced. And like you said, of course, Europe has its challenges too for building new buildings, et cetera. But what Europe is doing really well is they're tracking things, because that's really always the first step. Because if you're not tracking and measuring, whether it's GHG emissions or renewable materials, biodiversity, it's very hard to improve upon. So, measurements and tools like ScopeX are very important. And in Europe, ScopeX is a really great company in Japan, and I think more startups in Japan should go global, but the competition is very high. So in Europe and the US, there are, 5 to 10 startups each that have raised, more than $100 million to build out these software tools. And there's, companies like Climate View. So they do actually monitoring smart buildings and monitoring emissions for cities. In Japan, we don't have that yet. We have ScopeX, which does great things for companies, and I'm sure they'll build it out. But the competition is really high. Yeah. So it's great. It's a motivation for Japanese startups to do much more, and investors to invest more money in this space. Yeah, definitely. So I think ScopeX has big field to expanding their business to the all over the world. On the other hand, as you mentioned, so when I went to the last Smart City Expo last November in Barcelona, there are so many startups are came their event, and they show a lot of use cases. So I want to ask Elina. So so Yes. you are the Japanese startup company, and do you have any foreign client, or do you want to expand your business to globally, or so do you have any vision or something like that? Thank you so much for that question. Me personally, doing the measurement for the GHG emission, that is actually still only provided domestically. But about our product line mix, we actually already expand our business to Korea, to Indonesia, somewhere in Asian countries, and part of it in Europe as well. And why they like our product is, as just like what Eriko-san says, people are looking for decarbonization solutions. Yeah. Even a little bit, that's like a good start. So in last year, actually starting from 2020, we had a lot of client coming out from global market. Yes. Great. So the Limex, who buy that product? I mean, the private sector mainly or government sector mainly? Actually, depends on the country. Let's say for the European country, private sector, they already has a bargaining power of buying a eco-friendly thing. So in Europe, we have private sector. But in some of the Asian countries, government, they want a new technology into their markets, and that's why they buy our product first and use it first. Yeah, so we discussed about business, how to make the business model in smart technology. And then now we focusing on like how to, what is the difficulty in this, expanding this market. I mean, like Eriko-san mentioned, so definitely if we expand such kind of the ScopeX or such kind of the, business, definitely we have to communicate deeply with the government side. But, government is government. It's always difficult, and it's not easy. Like, for example, like, the government cannot, like,
especially in Japan, government cannot apply to the startup services directly, right? Because they have to public offering at first, and then startup or big company have to apply something, and then you are selected or not selected. So this kind of the business custom is I think it's a little bit difficulty, but like that. So I want to ask each panelist. So what is the problem in expanding or collaborating to the smart technology in the city? So Kent-san, do you have any thoughts or? Well, yeah, we have some difficulty to first evaluate the market. Evaluate the market because it's unvisible, the effects of the smart technology or smart data, and of course, like people sometimes compare city in global city rankings, Tokyo, New York, London in city ranking. But we, as an area management organization, we're focusing on some specific area in Otemachi, Marunouchi, Rakusho. But as you can see in Tokyo, there is some cultural area, Shibuya, Shinjuku, or Roppongi. And in total, the Tokyo is it's sometimes difficult to evaluate the specific area. So we have to find the correct indicators to evaluate. And also the evaluation attracts the next investment, I think. So the first step of the evaluation is a difficulty we are now facing. So that's why we are trying to first visualize the activity of our application or services or the activities in the town is going on. So so the difficulties definitely the evaluation. Evaluation. Yeah. So I heard you are trying to do the TMIP, which is like the platform of the communication with the government or state startup or each city field. So could you explain about the TMIP and Okay, the TMIP is, we call it TMIP, a Tokyo Marunouchi Innovation Platform. That is established by Mitsubishi Estate, the company I work for. And that is an open innovation platform for the investors, startups, and other companies who want to create the new innovation in this area. So we already have the open platform here. So we always seeking the chance to create a new value with some startups. But it is, I think, a base to create some next innovation. So, but to find the right partner or to find the right startups to work with, it's still hard to choose. So, we're trying to draw the future vision, and the importance is to share the future vision and to pick up the right partners who sympathize with us. You mentioned evaluation, but this kind of the platform is also collaborating to how to evaluate or such technology to the city or how to make the market, or maybe you can do such kind of things, right? Yeah, of course, the TMIP has a lot of our companies belongs to, so some of them have the solution for the evaluation, and so we're trying to find a way to thinking. Yeah. Well, thank you very much. So, how do you think, Eriko-san? Yes, thank you. So the question, I think, is, how can smart city projects be better, and what can governments do? Yeah. So is that the question? Yeah. Great. Okay. So I have a lot to say about that. And just to give you an example, I've worked with, for example, the Tokyo Metropolitan Government. I've worked with the Shibuya district. I've worked with the Shinjuku district. I've worked with Fukuoka, which is another area in Japan. I've worked with Osaka. I've worked with Kobe. So I've seen so many flavors of these public projects. And just because I'm naming them, I think you get a sense that so many of these organizations are doing the same thing, reinventing the wheel, but they're not really collaborating. They're not sharing know-how yet. So I find that very low-hanging fruit. If you could just, if something worked in one district, just share that model, make it open source, and then all of Japan can move much more quicker. But it's still very siloed. That's low-hanging fruit. That's not the real crux of the problem, but that's just one thing I see. And getting deeper, some of the key issues is that, in Japan, just
our education system, etc., our mindset, it's very we're not in Japan. We're not as used to critical thinking, which is something in Japan we're trying to emphasize more. And so what I'm trying to say is right now in this moment in 2023, the Japanese government for several years have started to really ask for DX. I think all of you probably saw DX, and if you're a foreigner, you're probably like, what is DX? But it's digital transformation. And so the Japanese government or corporates, larger corporates, they are being told they need to do DX. So DX becomes a goal without really thinking about why. Why DX? Was it to grow profit, grow revenue, make people happier, solve societal issues? So it's just DX, or do this government program with a startup project, POC. Like it's very challenging for governments to really do a deep discussion with multiple stakeholders, thinking outside the box, thinking why should we do this, and what's the way forward. I think all governments across the world have challenges, but Japan, I think particularly, it's very difficult to make a grand vision to make all parties and stakeholders come together. But I hope more governments like Tokyo Metropolitan Government can do more of that, and with that, each player can do what they're best at. So governments shouldn't be the ones, picking and choosing. I think governments are the ones to set that big goal and make sure there's an area for people to collaborate. Good point, I think. Yeah, it makes sense. So how about Erina-san? So I gonna add up what Kenta-san and Eriko-san said. Lack of collaboration. That will be the really hard thing to change. But if we can pass that, the good thing will comes up, and especially like someone who is building a platform in this gray area. So more company comes in, not only the startup, the big company, SMEs, they all come in and bring the great idea, what their asset has, and collaborating together. And let's say we all pitch to the government, that will have a more impact than going alone. And luckily, I have to say, Tokyo is a great place to be if you want to find the collaboration partners. So if we doing more of that, especially in private sector, then some good thing can happen, especially in this smart city area, because that needs a lot of involvement of the government. Let's say for the mobility, we have to change something. Like it used to be the new law. That's a big thing to do. It can't happen alone. It has to be happen with a lot of partners who really want to change that. So with that, I actually have one of questions to Kenta. In this area, I think a lot of POC is going on, and that not only happened because of you or only the startup. The other investors and other big company also comes in too. Would you mind to share some of the examples, like the POCs happening right now? Yeah, actually, one of them are happening right now here in Yulakucho. It's just a couple of minutes walking away from here, and you can see the iconic, the main street, Marunouchi Nakadori Avenue, and we are trying to doing some demonstration for the low-speed automated mobility right now, and that is just one example. But we, as I mentioned before, we have the future goal, and we have the future vision. So the full synthesize our future vision, and a lot of startups and also big company as well are seeking the place to do the demonstration. So a lot of POC has happening here in this OMY area, and then one of them it's what I mentioned here, and then right now it's going on. Actually, it's the end tomorrow. So if you have free time, and then please take a look in Marunouchi Nakadori. Yes. Marunouchi Nakadori. Yeah, it's a very cool, slow-moving bench with a couple of people. You can sit on it. You can get off anytime, and it's a new concept of enjoying the city, from what I understand. Yes, that's true. And we have the future vision to like coexistence of the pedestrians' mobility, and basically the human-centric, the human-friendly road should be in Marunouchi Nakadori. That's why we
put some slow mobility to share the role. And So is that project is working with the government? yes, it's supported by the, of course, our smart city project is supported by the Tokyo Metropolitan Government, and also especially that POC is supported by the Ministry of Land, Infrastructure, Transportation and Tourism. Lastly, so Elina mentioned like Yes. collaboration, right? So I want to ask Eriko-san about the, so definitely, many startups is very difficult to direct approach to the government side, right? So in I don't know, but in Europe, or America, or in other fields, so how to get such kind of communication? How to get the project for the startup? Startup company, how to get the project from the government? And this is very difficult to communication with. Big company is more easy to communicate with them, right? But do you have any idea, or do you have any? Yeah, great question. I think I'm going to take another approach because I think it's important for governments and startups to collaborate. But in Japan, I personally would like to see more startups a little bit more aggressive with making actual business happen rather than just getting some POCs done with certain governments or certain large corporations that just want to do a POC, I'm sorry, to check the box, right? They did something innovative, they did open innovation, but it's not really helping their core business. So in Japan, we still see a lot of those startups. I would rather want these startups to truly think about how to create a business and a market, whether it's sustainability or human-centered well-being, and then, with the actual use cases, with this company, we were able to acquire these types of customers and solve these types of issues. Then the government, I'm sure, will start to listen. I think depending, firstly, just a little bit too much on POCs with governments slows things down. So I think as an investor, I look for, key actual growth metrics that are sustainable, recurring revenue from actual clients. And I'm not, advocating blitz scaling or anything like that. I think it's really going to be a balance, especially in, companies solving actual societal problems. But yeah, I just make an actual business of this so that you're actually solving a real problem is important. Yeah. So as you mentioned, the problem, and the government should put the vision first, and then the private sector should be collaborate, each other, and and Kenta mentioned you have the platform, and Erina mentioned definitely we need more collaboration. So I think if we communicate more deeply, I think we can make some business in the future, but still we are struggling that. So maybe we understand that. I think many participants is also struggling how to make the business, and definitely they just get some money from a project from the government, but that's not sustainable thing. So I think we have to think about what the real business model here, and then I hope something the Japanese project will be work all over the world. So that is definitely we want to make that. So we only have few minutes. So I think I want to give one comment or two comments from each of you. So I don't know who is the first. Or Elina, okay. So Elina, Erika. And the closing? So closing comments. So okay. Yeah. First of all, thank you so much for everyone attending this event. We were very excited and actually nervous back in the stage. And see all your faces in here is really happy. As what we discussing here, we're trying to build something great in the city called Tokyo. And thank you for coming in right now for this event. We still need a lot of help, and as a startup, we want to grow our business, but we also need a collaboration. So if anyone is interested to have more of this topic, please feel free to come to talk to us. Thank you so much for your time. Eriko-san, please. Eriko-san, please. Thank you. Thank you so much. I really enjoyed the panel. I learned a lot. So maybe I have two points I would like to make.
One is that, obviously this is a very global event today, but I hope you were able to see that there's actually very interesting concepts that can be born only out of Japan because we really have a unique structure. Our cities are functioning quite well compared to so many of the cities globally. So I think, Japan, we're so lucky in so many ways. And so we should utilize all the great aspects of Japan and then think about, well, then what else do we need to improve? And export those ideas globally. So the cleanliness and the convenience, all of that in Japan actually is a lot of the times very advanced. So I think it's great if you could today find in the booths a very unique solution that's particular to Japan, that's quite innovative, not just something that's quite global right now and trendy and climate tech, GHG emission tracking, that's great and we all need that, but I'm quite sure that there's something really unique to Japan, and I'm always looking for that as an investor. So that's one. The second one is today we were told not to wear suits. We were told in a couple emails many times, please don't wear a suit, please don't wear a suit. And we're there you go. Yeah, and we're having fun wearing these SusHi hachimaki or tenugui based attire. And what that means is this is really again a collaborative event for people to talk to each other from different fields. So please today don't be shy to talk to people that you wouldn't usually talk to. So maybe you want to take off your jacket or take off your tie and talk with people that you might not usually chat with. So, but yeah, thank you very much. Great comment. Thank you. Kenta, please. Okay, thank you for all, and I'm really happy to have this stage and also the discussion with you, the specialists for some investment or startups. And so, yes, in this discussion, I shared some difficulties about the smart city for the area management model now we are facing, and that could be solved with those discussion with you and hopefully find a solution to build a new area management model of a city, a smart city, not only for the government, but we have to build a new model in Japan and in Tokyo. That's the most important things in smart city in Tokyo or Japan. And the second, it's really good opportunity to share our initiatives and also the POC we're now doing in the street. And also for the Mitsubishi estate, we have a booth in the downstairs. So hopefully you will take a look at the booth and to get to know what we are trying to do in this area. Thank you. So thank you very much. So now is a finish for this session. And lastly, I want to show some slide. So from tomorrow, Tokyo Metropolitan Government have another event, which is called Smart City Tokyo. And this is not the slide here, but I love to introduce. So if you want to ask such kind of the information, there are so many, Tokyo Metropolitan Government staff is here. So please ask directly. So thank you very much. Thank you for the panelists. Thank you so much. ありがとうございました。スタートアップのものすごい熱量を感じましたよね。皆様改めましてパネリストの皆様に盛大な拍手をお願いいたします。ありがとうございました。それでは登壇者の皆様ご退席をお願いいたします。ありがとうございました。これまで多くの自治体やサービスカウンターの窓口において翻訳機による言語サービスが普及されてきていますが、窓口で困っているのは外国人だけではないということに着眼し、透明ディスプレイという新たなテクノロジーを活用してユニバーサル社会に対応できる仕組みを野坂智明様よりご紹介させていただきます。それでは野坂様、よろしくお願いいたします。改めまして突破印刷の野坂と申します。今日はよろしくお願いいたします。で、私の方からですね、透明ディスプレイを活用した窓口のユニバーサルコミュニケーションサービスというものを開発しておりまして、こちらについてご紹介をしたいと思います。で、ものとしましてはここの写真にあるようなものですね。透明のディスプレイ上に、
テキストが浮かび上がりまして、喋った言葉が翻訳されて相手に伝わる、これによって相手の顔と翻訳情報両方を視界に入れてコミュニケーションがすることができる、こういったサービスとなります。なおこのサービスなんですけれども、ちょっと今開発中でございまして、6月の販売開始を予定していますので、実際ちょっと販売するときには内容少し変わる可能性ありますけれども、ご了承いただければと思います。それでは始めさせていただきます。でまずはじめにですね、外国人とかがよく来る窓口、こういったところにおける現状の課題について考えてみたいと思います。で窓口でよく普及されているのはこれぐらいの手元小型サイズの翻訳機ですね。でこういったものなんですけども、小型で使いやすいだったりとかですか、最近ですと翻訳精度も非常に向上しているということもありまして、多くの窓口で普及が進んでいることかと思います。で一方でですね、翻訳結果を言葉だけではなくてですね、文字で見たいという需要も結構多くてですね、ただしこのスマホサイズですと文字見ようとしてもちょっとやっぱ見づらかったりですとかで、よくあるのがですね、相手が目の前にいるにも限らずですね、この翻訳機ばかりを見て翻訳機を見ながら喋るっていうような現象が生まれてまして、あまり自然な会話コミュニケーションになってないなという感じることも結構あります。それにですね、一つのデバイスを2人で交互に渡し合って使うっていうのは、このコロナの影響を考えたときに果たしていいやり方なのか、ちょっと不安もあるんじゃないか、こういったことが課題になっているかなと感じております。そして何よりもですね、窓口のコミュニケーションで困っているのは外国人だけじゃないですよねっていうところです。例えばその発話が難しい方だったりですとか、耳が聞こえない難聴の方、こういった方々もいるというところがあるかと思います。でやはりまだまだちょっと感染防止対策というのも考慮が必要かなと思ってまして、今現状多くの窓口ではこういった飛沫防止パネルが設置されているのが一般的かと思っています。でこのパネルがあると、新しい課題としてパネル越しだと相手の言葉がちょっと聞こえにくいみたいな、普通の健常者の方でもそういった課題って感じられることがあるんじゃないのかなと思います。そこでですね、例えばここにあるような外国の方だったり、発話が難しい方、難聴の方、あとやっぱ当然感染防止対策もしなきゃいけないですよねって考えたときに、これらすべて誰もがコミュニケーションしやすい窓口を検討していきたいなと考えたのがきっかけとなります。でその結果として行き着いたのがですね、この透明ディスプレイ、新しいテクノロジーの透明ディスプレイ、これを使うことが、窓口のユニバーサルコミュニケーションとして最適になるのではないかというところから開発に至りました。それでですね、これから紹介する透明ディスプレイを活用した窓口のユニバーサルコミュニケーション、このユニバーサルポイントをいくつかご紹介させていただきたいと思います。まず1点目なんですけれども、外国人との自然な会話を実現するという点になります。でこの写真見ていただければと思うんですけれども、翻訳結果と顔が両方とも視界に入るというところがあります。人間の有効視野って上下20度ぐらいと言われているので、例えば顔と字幕がこの首ぐらいまでに同一の視界に入っていると自然に視野に入ってくるという状況です。で今までの翻訳サービスですとやっぱりどうしても端末を見がし、首を振って見るという状況があり、なかなか自然なコミュニケーションではなかったところがあるんですけども、この状態だと目線を動かすことなく両方視界に捉えることができる。なので今までの翻訳サービスに比べて非常にナチュラル、自然なコミュニケーションが実現できるというのが非常に大きなポイントの一つとなっております。でこちら音声入力した結果をテキスト表示するというモードなんですけども、その入力方法が2つご用意してあるので、そちらを1つずつご紹介したいと思います。1つ目は伝えたい会話をボタンで限定するボタンタッチモード、我々はこれを逐次翻訳と呼んでいます。やり方としましてはですね、翻訳入力開始前にボタンを押して喋ります。喋り終わったらもう1回ボタンを押す、こういった方式になります。でこのようにすると、明示的に翻訳する内容をボタンで指定するので、
余計な雑音とかを拾いにくいっていう点だったりとか、一度頭の中で情報を整理してそれをしゃべるっていうところがあるので、より高い翻訳精度が実現できるというメリットがあります。なので活用シーンとしましては、正確に伝えたいシーンですね、事務手続きとか、そういったシーンに最適なモードになります。でもう一つのモードがあるので、それがこちらになります。より自然な会話を実現するボタンタッチレスモード、我々はこれを常時翻訳モードと呼んでいます。この形式ですと、全くボタンタッチをする必要がなく、話した内容をどんどん次々と翻訳していく、そういったモードになります。なので例えば外国人の方と私日本人の方が一緒に食事をとりながら、間に透明ディスプレイを置いて、食事をしながら会話して、どんどんそれをコミュニケーションする、こういった世界観を作ることもできます。ただしですね、ずっと音を拾いっぱなしなので、ちょっと周りの環境音とか雑音とかも拾いやすかったりとかして、少し精度が落ちるっていうのが難点としてあります。なので利用したいシーンに合わせてこの2つのモードを使い分ける、こちらがいいかなと思ってます。なおこのモードですと話した内容どんどん翻訳されるので、相談事だったり日常会話だったり、こういった長い会話をするのに最適なモードとなっております。でこちらそれぞれ後でデモ動画でご紹介したいと思うので、お待ちいただければと思います。で続いてのユニバーサルポイント2つ目なんですけれども、先ほどちょっとありましたけども、じゃあ難聴者だったりとか発話が難しい方、こういった方とのコミュニケーションを実現するためにですね、受付側は音声入力なんですけれども、難聴者のお客さんとか来た場合はですね、キーボード入力で会話を支援する、こういった形でコミュニケーションを成立しています。で先日ですね、難聴者の空手大会がありまして、そこの受付の横にこの透明ディスプレイの体験コーナー用意させていただいたんですけれども、その方のコメントですと、その方結構若い方だったので、最近の若い方は筆談よりキーボードの方がキーボード入力慣れてて早いので、筆談より使いやすい、早くて使いやすいよっていうコメントをいただいたりですとか、私は当然手話できないんですけれども、手話ができない方とのコミュニケーションもできて、で、こういったサービス、例えば自治体とか病院とかそういったところにいろいろ広がると嬉しいなみたいなコメントもいただくことができました。で3つ目、当然感染防止対策っていうのも実現できますよと、先ほどあったようにこういったパネルがあると声が聞こえにくい問題みたいのがあったかと思うんですけども、日本人同士の会話についても話した内容が日本語でテキスト表示されるので、音声だけじゃなくてテキストでも保管することができるので、コミュニケーションしやすい、当然飛沫防止パネルとしても利用することが可能、こういった形になっています。で次に普段使いポイントについてご紹介したいと思います。こういったユニバーサル対応した窓口を導入したいってお客さんいるかと思うんですけども、ただし普段はそんなに外国の方だったりとか、難聴の方が来るわけじゃない、そういった時この、単なる飛沫防止パネルとなってしまい、お飾り的な扱いになってしまうという問題があるかと思います。なのでそういったコミュニケーションしてない時にはですね、こうサイネージとしても利用できる、そういったモードを提供しております。こういった透明ディスプレイ上にインフォメーション情報だったりですとか広告が浮かび上がるような形になりますので、通常のサイネージより注目度の高いサイネージとしてご利用することができるかなと思っております。でここまで私がスライドでご紹介してきましたけども、実機は実は後ろにあるんですけども、ちょっと皆さん大勢いるので動いている様子をちょっとデモ動画で見ていただければと思うのでよろしくお願いします。こんにちは。本日はどうされましたか？これ今ボタンタッチしながらやるモードですね。Hi, I would like to change my address. タッチした内容がどんどん表示されていきます。こちらの申込書にご記入ください。Okay, thank you. こんにちは。どうされましたか？次がタッチレスモードですね。一切触ってなく、どんどん翻訳されていきます。Hi, I'm looking for a coiner to put my suitcase. ちょっと映像が暗くてすみません、見づらいかもしれないですけど。はい。
後ろの階段を1つ降りて右に曲がったところにあります。 Okay, perfect. Thank you. はい、気をつけていってらっしゃいませ。で次が先ほどもあったように、難聴者の方々とコミュニケーションするっていうキーボード入力モードになります。こんにちは。どうされましたか？こちらの方がキーボードで入力している、今入力している内容がここに映っている形ですね。15時のチケット1枚ください。こちらになります。このようにしてコミュニケーションを成立させているというところです。で最後のポイント、普段使いポイントとしてご紹介しましたサイネージ利用について、こちら実際サイネージを動かしている様子になります。透明ディスプレイが白か透明かの2色になりますので、こういったピクトグラム的な表現が適しているのかなと思います。なのでちょっとこれ専用に動画なりのコンテンツは作る必要があるかなと思うんですけども、視認性としては問題なく見えるレベルなのかなと思っております。動画の紹介は以上となります。スライドにちょっと戻って最後締めたいと思います。で最後、活用シーンについてなんですけれども、今現状、試作段階というところがありますので、実証実験を行っている段階になります。で実証終わったものとしましては、例えば西武鉄道さんの池袋駅のツーリストインフォメーションだったりですとか、東京ドームシティにある観光案内所、こちらはちょっと終了した実証になりますけども、実証してきました。で今実施中なのがこの2点になりまして、近いですけども、中国観光情報センターさんだったりですとか、関西空港駅の南海電鉄さんのチケットオフィス、こちらで実証を行っております。でいろいろ声伺ってますけども、操作説明することなく外国人とコミュニケーションできましたとか、ただちょっと問題として、せっかく相手がいるんですけども、透明ディスプレイの下にマイクがあるので、このマイクに向かってどうしても喋ってしまうっていうお客さんもいたので、このあたりちょっと改善をしていきたいなと思っております。で実際今回この寿司テック東京で後ろの方にブースを出して、私も今回かなり多くの外国人の方々とコミュニケーションしたんですけれども、なんていうんですかね、私は日本語しかできないんですけれども、普通に日常会話ですね、この後何食べに行きますかみたいな、当たり前のことなんですけども、会話を成立することができたので、より現実的に使える仕組みなんだなと改めて実感することができました。で想定される活用シーンについてなんですけども、例えばですね、海外から一気に多くのお客さんが来るような国際イベント、スポーツ大会とか展示会とか、そういったところの受付だったりですとか、実際海外から来た旅行客の方が利用するような観光案内所だったりホテルの受付だったりですとか、あとは実際に生活者の方々を支援するために自治体窓口だったり交通機関だったり、こういったところへの設置を検討していきたいなと思っております。で最後になりますけれども、我々がこういうユニバーサルコミュニケーションサービス提供してますけれども、我々のサービスだけではなくて、一つでも多くの窓口がユニバーサル対応が広がることで、よりよく誰もが困らない窓口が増えていくといいなと思っております。私の紹介は以上となりますが、繰り返しになりますが、後ろの方のブースで実際に実機を見ることができますので、この後お時間がある方はそちらに立ち寄っていただければと思います。以上で紹介は終わりとなります。どうもありがとうございました。ありがとうございました。皆様改めまして盛大な拍手をお願いいたします。これより VR 江戸城についてデモンストレーション形式のセッションを行います。本セッションでは現存しない江戸城天守を資料や歴史考証をもとにデジタルで再現する VR 作品をナビゲーターよりご紹介いたします。徳川三代将軍家光が莫大な費用を投じて作らせた江戸城最後の天守の姿と、その天守がどのように作られたのかを見ることができます。
また現代の東京の 3D 地図上に江戸城天守のデータを合成し、デジタル再現ならではの景色もお楽しみいただけます。それではナビゲーターの河野由美子様、バトンタッチいたします。ステージまでお願いいたします。よろしくお願いいたします。Hello, everybody. How are you today? Today, we will bring you to the Edo Castle tour. We Toppan are applying technology cultivated in the printing industry to preserve and pass down the cultural properties through high-definition visual archives. We are creating virtual reality movies using those archived data and the latest technology. Today, we would like to show you one of them, a VR movie of a keep, the symbol of the Edo Castle, the castle of the last samurai government. I hope you enjoy it. This is the Imperial Palace ground with the residence of the imperial family. It was the center of the Edo shogunate, which was the last samurai government, and then accomplished the peaceful world that lasted 264 years until right before the modernization of Japan. And if you look at the map in the Edo period, the entire premises of the Edo castle were much more expansive, including where we are right now, as the outer circle. So now let's go inside the very center of the castle area, the current East Gardens. Here, now we are in the current East Gardens area. Just inside the gate, we can see a huge stone wall. A huge keep that was a symbol of the Edo castle stood on this stone mountain. Keep was originally one of the military buildings, but the one in the Edo castle was also a symbol of the peaceful society accomplished by Tokugawa government. Unfortunately, after it burned down in a large fire, it has not been rebuilt. What was a building that stood on the top of this lake? Now, we are going to use VR to recreate the image of the keep as much as possible, true to the documents that remain in Tokyo. Here's a blueprint of the castle keep, written by a carpenter who built the Edo castle. Okay, now let's take a closer look. It says here that it is scaled down to 1/100th of the actual size. This drawing shows the structure of the castle keep, and we can find the height and the thickness of the pillars and so on. Also, on the left is a floor plan. It consists of 1 floor below ground and 5 above, with a total area of more than 1,200 square meters. Okay, now we can reproduce the skeleton of the building with these informations. First, we can place the pillars according to the blueprint. There are almost 700 pillars in total. Even pillars that are only the height of 1 floor are 8 meters. And some pillars were apparently over 50 centimeters by 50 centimeters thick.
Now we can arrange the wood that supports the roof and also attach the triangular half gables like this. Okay, now let's see the structure of the castle keep. It is 5 stories tall, just like in a blueprint. And these are the gables. And the building itself is 45 meters high, and the stone wall is 14 meters, making the entire structure stands at the height of 59 meters above ground. To get an idea how tall this is, let's compare it to some famous structures in the world. For example, the Arc de Triomphe in Paris is 50 meters high, and the Statue of Liberty in New York City stands at the height of 46 meters tall, measuring all the way to the top of the torch. So, as you can see, the Edo Castle was taller than those buildings. Okay, once the wooden frame is complete, we can now put together the outside, building walls and attaching tiles. But since there is no record of the appearance of the blueprint, so let's take a look at the paintings for reference. Here's the one. Folding screens of Edo scene depicting the castle keep before it burned down. If you take a closer look, you can find the walls are painted white and bottom black. Also, you can see the triangular gables called hafu. And on top of the roof, we can find the golden ornament called shachihoko. Alright, if we use this picture to recreate the outside, the castle keep has finally taken shape. Okay, now let's get closer to see the design details. Let me introduce some characteristics of the design. Now I'm using this gaming controller to approach to this castle keep. First, let me introduce this golden ornament. I'm so sorry, it was too fast to move. This is called hafu gable, characteristic Japanese architectural decoration. And at the very center of the hafu gable, you can find this family crest of Tokugawa family called Holy Hook or Mitsuba Aoi in Japanese. It is modeled after the leaves of plant called Holy Hook. And you can find it here and there in Tokyo on the buildings related to the Tokugawa family. Now, let's go up to the top of the roof. Do you remember what was on the roof on the picture we saw earlier? Now you can see the shachihoko on the top of the roof. Okay, there is a pair of imaginary creature called shachihoko with fish's body and tiger's head. Judging from the size of the castle keep, the height of the shachihoko is considered to be 2 meters and 40 centimeters. It's a guardian deity that was believed to spit water and extinguish any flames if the building caught on fire. And it is thought that shachihoko was gold-plated. It was probably made with sheet of gold with a wish that it will continue to shine on the very top of the castle keep.
Okay, I would like to show you one more scenery. Inheriting the will of Tokugawa shogunate, which accomplished the peace of 264 years, Edo Castle was created as a symbol of the peace. In the Edo period, before there was high-rise buildings, it could have seen shining from dozens of kilometers away. In the town of Edo, all the roads and bridges were built so that the castle keep could be seen from any key points. By seeing the castle keep, whether they wanted to or not, Edo citizens may have appreciated the Tokugawa family's authority and felt gratitude for peace. And this is what it would look like if Edo Castle keep still stood in today's Tokyo. The largest castle keep in history might not seem very tall compared to the modern high-rises, but it itself is a testament to the development of Edo and growth of Tokyo, one of the largest cities in the world. That brings us to the end of our time traveling. I hope you enjoy it. And thank you very much for your kind attention. Thank you. ありがとうございました。もし江戸城が今あったとしたらこんな素敵な感じなんだなと思いました。以上をもちまして本セッションは終了といたします。皆様ご清聴いただきありがとうございました。これより江戸の英知を照らし出せ英知小覧についてデモンストレーション形式のセッションを行います。本セッションは歴史文化を軸とした東京の魅力発信事業の一環として制作中のコンテンツをご紹介する参加型体験型のセッションです。江戸時代後期1805年頃の日本橋通りを描いた 12.3 メートルにも及ぶ長大な絵巻、希代小覧に描かれた江戸をサステイナブルな都市とした英知を日本を象徴するアイコンの一つ提灯を使って探し出していただきます。合わせて絵画や古地図などの図画資源を現代において活用いただくためのヒントとしてもぜひご覧ください。それではスピーカーの方にバトンタッチいたします。よろしくお願いいたします。はい、はい、ありがとうございます。それではただいまからですね、こちらの英知小覧というゲームを、始めさせていただきたいんですけれども、こちら、視聴者の方が全員参加型のゲームとなりますので、皆さんどうぞこちらのステージの上にお集まりください。そうですね、ちょっとお近くで見られた方がより詳しく見ることができると思いますので、皆さんどうぞこちらステージの上お上がりください。さあ、それではですね、こちらの提灯ですね、こちらをどなたかお一人ちょっと代表に持っていただくんですが、どうしましょう。全部ではい、全部で第3つまで問題ありますので、一人一人交代してもいいかもしれないですね。はい、それではですね、こちら早速ですね、こちらの英知小覧始めていきたいと思います。ではこの右下に書いてある、英語のですねこちらのコースを選んでいただいてよろしいでしょうか。はい、ではクリックをお願いいたします。そうですね、もうこちらの提灯で照らし出されてますので、こちらお選びいただけます。で周りの皆さんもですね、ここじゃないかってぜひ結構難しいですのでアドバイスなどいただけたらと思います。それではクリックしたらゲームの方始まるんですが、心の準備はよろしいでしょうか。こちら、ちなみに上の方にですね制限時間が出てまいります。でこちら、15秒とですね大変短くなっておりますので、ぜひ皆さんでですね声を出し合ってアドバイスしながら協力してやっていただければと思います。それでは、右クリックでゲームをスタートしてください。はい、それでは、始まります。
先ほどもご紹介があったようにですね、こちら希代昇蘭というものすごく長い、一つの浮世絵の作品なんですが、その一場面から、問題を出していきたいと思います。では第1問、Find SusHi ということでお寿司を探してください。この絵のどこかにお寿司があります。さあどこでしょうか。さあ皆さんで近くで見ていただいて全然結構ですので、正確に言うとお寿司ではなくお寿司屋さんがあります。さあここぞと思うところをクリックしてください。はいはい、大正解でございます。おめでとうございます。SusHi. Edo-style sushi はい、 has spread そうです throughout the ね、 world こ from ちらもしかし Tokyo. たら漢字で It was 見つけら originally れ a form こちら of の simple 看 fast 板で food served 判 at 断され food たかもしれないん stalls. ですが、こちらお寿司という漢 Tamazushi 字 is where 玉 nigiri 寿司という sushi, which こ is ちらお店に hand-formed なりますね。 sushi, was こち prepared ら for 握り寿 serving 司 at 発 food 祥は、 stalls. この時代の、 Although it 江 was 戸時代 simple, と言わ the れておりま nigiri して、 sushi of the 当時 time の was お寿司 about ですね、 twice the 今の size of 2倍から sushi 3倍 today. ほどのおにぎりサイズの大きさで、だいたい価格が100円前後と、皆さん庶民がですねおやつ感覚で食べていたと言われております。さあ、それでは第2問に移りたいと思います。ブックストアののれんを探せということで、本屋さんを今度は探してください。さあ、こちらの絵のどこかに本屋さんがあります。はい、大正解です。はい、そうです。こちらですね、英語で書かれておりますので、外国の方向けのコースとなっておりましたので、日本の方はですね、こちら本屋という漢字、素早く読み取ってすぐ見つけられたかと思います。こちらですね、日本の本屋なんですけど、当時江戸時代には1000軒近くのですね貸本屋が存在していたと言われておりまして、日本は当時の世界でもトップの識字率を誇っておりまして、庶民たちが普通に娯楽としてこのような貸本屋で本を読んでいたと言われております。さあ、それではこちら、3問目ですね、最後の問題です。江戸城を探せということで、こちらちょっと難しいんですが、この絵のどこかに江戸城かそれらしきものがあるかと思いますので、そちらを探してみてください。そうですね、はい、大正解です。おめでとうございます。はい、そうですね、実はこちら、江戸城の天守閣っていうのははっきり見えていないんですけれども、これというのもですね、1657年にあった明暦の大火という大火事によって江戸の町の半数以上が燃えてしまったと言われておりまして、その時に実は江戸城の天守閣も燃えてしまったんですね。でそちらの天守閣再建されずに現代まで至っておりますので、この絵が描かれた当時はすでになくなっていました。さあ、それではこちら点数が出ます。こちら 27.9 秒、大変早い好タイムでありました。おめでとうございます。はい、ではこちらゲームは以上になりますね。でこちらの元になった浮世絵の希代昇蘭ですね、こちらの全容がですね、あちらの後ろのブースの方でご覧いただけて、もっと詳しく見ていきたいという方はぜひあちらのブースお立ち寄りください。はい、ありがとうございました。ありがとうございました。はい、ではですね、お次の準備の方、はいどうぞ。はい、こんにちは。はい、こちらが提灯コントローラーなんですけども、光が見えますか？こちらを押すと決定ボタンになるので、この後出てくるクイズでここに出てくるお店を探すというようなものになっております。はい、ではですね、2週目始めたいと思います。ではこちらのですね右下の英語で書かれている、コースをお選びください。はい、それでは、制限時間付きでですね、ただいまからクイズが出てきますので、この画面のどこかにその正解にあたる箇所がありますので、この提灯の光をですねそちらに当ててクリックで、照らし出してください。さあ、それでは、準備できましたらこちらの、左クリックの方お願いします。はい、それでは、はい、お力、はい、協力して頑張ってください。さあ、こちらとてつもなく長い作品になっております。江戸時代の庶民の様子が細かく描かれております。第1問、お寿司を探せ。この絵のどこかにお寿司が写っております。それを探し出してください。こちらは正確に言うとお寿司ではなくお寿司屋さんですね。はい、ここぞと思うとこをクリックしてください。
残念。こちら、ただ場所は合ってましたね。はい、その通りです。こちら、玉寿司というお寿司屋さんがこちらにありました。もう江戸時代にこちらの握り寿司、もう庶民にとっては本当にお菓子感覚で手軽に食べられるものだったそうですね。はい、で当時はですね、冷凍技術もあまり発達していなかったので、もう近場で取れたお魚をもうすぐ新鮮なうちに食べていたそうです。で余ったお魚はですね、かまぼこなどすり身にして保存食として再利用していたそうです。サステナブルですね。はい、それでは第2問いきたいと思います。本屋さんののれんを探してください。さあ、このように街中にたくさんのお店がですね、軒を連ねて並んでおりますが、このどこかに動きます。あ、大正解です。おめでとうございます。はい、そうですね。こちら本屋と書かれておりますね。そのままで、中に本を読んでる方が見えるかと思います。で、当時の江戸はですね、もうすでに印刷技術なども非常に発達しておりまして、江戸の庶民の識字率が高いこともありまして、このように貸本屋さんがたくさんあって、もう庶民の子供から大人までですね、こうやって本を読む文化がすでに根付いていたと言われております。さあ、それではこちら、第3問最後の問題になります。さあ、江戸城を探せということで、こちらちょっと難問なんですけれども、この絵のどこかに当時の江戸城が描かれておりますので探してみてください。はい、大正解です。はい、そうですね。この絵でいうと、日本橋からやや離れたところ、あちらに、現在と同じ場所にこの江戸城が立っておりました。ただですね、こちらの絵が描かれた江戸後期の時にはですね、すでに江戸初期の段階で明暦の大火という大火事によって江戸城の天守閣が燃えてしまっておりましたので、天守閣はもうこの時点でない状態となっていました。はい、それではですね、こちらで全てのクイズが終了しました。さあ、何点でしょうか。こちら 29.3 秒ということで、大変好記録でございます。おめでとうございます。おめでとうございます。はい、ありがとうございました。はい。で、今回ですね、こちらベースになったこの希代昇蘭という、絵のですね、全容がですね、あちら、ブースの後ろで体験できるコーナーございますので、より詳しく、見たいと思われる方はぜひそちらお立ち寄りください。では本日どうもありがとうございました。人はそれではですね、こちら、まだこのクイズやられてない方っていらっしゃいます？ぜひ、はい。ではですね、今来られた方もどうぞ、今始まったばかりですので、ぜひこちらステージ上にお上がりください。はい、ではですね、こちらのゲームですね。どうぞ、全然緊張なさらずに、はい、こちらお持ちいただすみません。こちら提灯なんですけれども、こちらのコントローラーですね。こちらで動くようになっておりまして、提灯の光見えますかね。はい、こちらが、カーソルとなっております。こちらを動かしていただいて、こちらの左クリック押していただきますと決定ボタンとなりますので、そちらで選んでください。で、こちらでですね、ただいまからクイズが3問出てきますので、制限時間内にこちらのクイズの正解と思われるこの絵の箇所を、こちらでクリックしてください。はい、それではですね、始めたいと思うんですが、ちょっともろもろの都合でこちらの一番右のコースを選んでいただいてよろしいですか。はい、こちらクリックお願いします。さあ、それではですね、ゲームが始まります。こちら希代昇蘭といいまして、江戸時代後期に描かれた作品なんですが、とてつもなく長い超大作となっておりまして、今の日本橋から神田にかけてのですね、通りの様子が描かれていて、当時の庶民の様子がとても詳しく描かれている作品となります。では準備ができましたらですね、こちら、クリックボタンを押していただいてゲームを始めてください。さあ、それでは、まず第1問ですね。今から問題が出てきます。ちょっと英語です出てきますので改めてお話しします。さあ、
まずはファインド寿司、お寿司を探してください。この絵のどこかにお寿司がありますので、ぜひどんどん近づいてもらって探してみてください。さあ、寿司もしくはお寿司屋さんがどこかにあるんですけれども、さあ、残念。はい、残念ながらタイムアップとなりましたが、こちらにですね、お寿司屋さんが実はありました。非常に分かりづらかったですが、これが実はお寿司のネタだったんですね。はい、こちら玉寿司というお寿司屋さんです。こちらに握り寿司はですね、江戸時代が発祥と言われておりまして、もう当時はですね、庶民がおやつ感覚でこちら食べていたと言われています。ちなみにですね、こちら実物大のサイズがですね、あちらの表の江戸東京博物館から借りてきた屋台のところに展示されていますので、その大きさをぜひ実感してみてください。さあ、それでは第2問いきたいと思います。はい、第2問はですね、ブックオストア、本屋さんののれんを探してください。さあ、この絵のどこかに本屋さんが描かれております。大正解です。はい、おめでとうございます。そうですね、本屋って書かれてましたね。はい、なので漢字が日本人の方にとっては楽勝な問題だったかもしれないですね。はい、でこちらのれんなんですけれども、実は江戸の町というのはとても暑くて、こののれんというのはですね、風は通すけど熱は通さないという、すごくこの江戸の町並みに合った合理的なものであったと言われております。はい、それではですね、第3問参りたいと思います。さあ、こちら現在の日本橋ですね。さあ、この中から江戸城を探してください。さあ、こちら江戸城です。江戸城なので日本橋からはちょっと離れた場所にもしかしたらあるかもしれないですね。ちょっと離れた場所でかなり遠いのでうっすらとしか見えないかもしれないですね。そこら辺ですかね。残念。そう、ただね、場所は合っておりました。はい、その通りでございます。こちらが江戸城です。こちらのですね、天守閣が見えないんですけれども、実はこの江戸時代の後期にはですね、その江戸時代の初期にあった明暦の大火という大火事によって江戸時代の天守閣はすでに燃えてしまった後だったんですね。なのでこの絵ではこのようにですね、他のお城の石垣であったりとかがうっすらと見える程度となっております。さあ、それではすべてのクイズが終わりまして、今から、点数が出てきますのでご覧ください。こちら36点、けど素晴らしい。はい、でこちら銅メダルがもらえましたのでおめでとうございます。はい、ご参加いただきありがとうございました。はい、ありがとうございます。はい、このようにですね、この絵のベースとなりました希代松乱という江戸時代のですね、浮世絵がブースの後ろの方、全部が体験できるコーナーございますので、そちらの方ぜひお立ち寄りください。はい、本日はどうもありがとうございました。これより電車の音初めて知った駅まとぺプロジェクトについてデモンストレーション形式のセッションを行います。まず皆様にご案内です。このステージでは登壇者が話している音声をステージ前方左側のモニターに表示され、さらに翻訳も行われているのですが、このセッションではその通訳された文字をさらに機械音声で聞いてみるという試みを行いたいと思います。機械なので間違いもあることもありますので、正確な通訳音声を聞いてみたい方は同時通訳機をお使いいただければと思いますが、もしどういうものか聞いてみたい、試してみたいという方はこの QR コードを読み取っていただき、必ずお手持ちのイヤホンで聞いてみてください。さて、セッションの説明に戻ります。駅まとぺとは、駅のアナウンスや電車の音といった環境音を文字や手話、オノマトペとして視覚的に表現する装置のことを言います。誰もが使いやすく、毎日の鉄道利用が楽しくなるような体験を目指して、川崎市立聾学校の子どもたちと一緒にアイデアを考えました。今回は昨年 JR 上野駅で行った実証実験の結果と今後の展開について、今村亮太様よりご紹介させていただきます。それでは今村様、よろしくお願いいたします。
はい、こんにちは。富士通の今村と申します。本日はお集まりいただきましてありがとうございます。私からはですね、このエキマトペプロジェクトというプロジェクトに関しましてお話しさせていただきたいと思います。私はですね、富士通の中でこの未来社会&テクノロジー本部のスマートシティグループに属しております。このスシテック東京、シティテック東京もそうですけども、町の取り組みに対してテクノロジーをどう生かすかということをやっておるんですけども、我々も同じような取り組みをですね、研究開発してより早く社会実装を目指したことをやっている部門になっております。で富士通もですね、まさにこの東京都さん掲げられているようにですね、やっぱりイノベーションを起こしてやっぱり社会をより良くしていく、でさらにそれを持続可能にしていくことを我々はパーパスとして掲げておりますので、その一例としてですね、今やっている取り組みとしていくつかご紹介したいと思っております。でちょっと簡単に組織のご紹介になるんですけども、この未来社会テクノロジー本部というユニットがですね、何をやっているかでございますが、私が属しますスマートシティのチーム、あとはコンピューティングコア、60インフラクチャーと3つのグループが合わさっておるんですけども、我々がそういった意味で社会実装にめがけた企画をやっている舞台でございます。で下におりますコンピューティングコアはですね、皆さん聞いたことあるか分かりませんが、富岳というスーパーコンピューターをですね、開発している部門がおります。まさにそういった最先端のコンピューティング技術を持っているメンバーがおります。また右側の下の方ですね、6G ということで、今 5G がやっと普及してきておりますけども、それを次のですね、ネットワークというところの研究開発をしているメンバーがおります。こういったところでですね、ハイエンドの最先端のテクノロジーをどう社会に実装するかというのを、一緒に考えるメンバーと融合しながらですね、やっている、そういった組織になっております。でその第1弾としまして、富士通創業の地が川崎市でございますので、川崎市と提携しましてですね、さまざまな取り組みを今進めておるところでございます。でその一つの事例として今日エキマトペというものをご紹介したいと思っておるところでございます。まず我々が目指すのは、先ほどいろんなユニットメンバーが揃った中で2030年を一つ中長期的なテーマにですね捉えまして、デジタル未来社会を目指すというところにやっていきたいと思っているところでございます。はい、エキマトペのプロジェクトをご紹介したいと思います。駅でやりますオノマトペという形で造語なんですけども、ちょっとまずは紹介動画をご覧になっていただければと思います。もともとは昨年の7月に未来の通学をデザインしようというテーマでワークショップを開いていただきました。でそこで子どもたちが自分たちの通学をイメージしながらいろんな意見を出し合って、でその意見を集約していただいて、それを形にしたのがエキマトペだと思います。で今回そのエキマトペの改良版というか進化系ができたということで、上野駅の方に招いていただいて見に行くことができました。黄色い点字ブロックまでお下がりください。自分たちで提案して実現されるってことが初めてだったのでびっくりしました。駅に限らないでいろいろなところに置いてほしいなって思いました。こういうことってわーっと盛り上がってそのまま終わってしまうっていうことも多いので、今できたエキマトペをもとにさらにどんなところを良くしていけばいいのかとか、子どもたちが将来を自分たちのことを考える未来にどんどん続けていけるプロジェクトだなと思いますので、これで終わりにせずにこれから後の学習としてずっと進めていきたいなと思っているところです。はい、動画をご覧いただきましてありがとうございます。今の動画を見ていただいてもですね、すごくいろんな人が出てきたかなと思うんですけども、ちょっと順を追ってお話しさせていただきます。
まずプロジェクトの背景ですけども、富士通と、JR 東日本さん、あと DNP さんの3社がですね、東京オリンピックのパートナーでして、3社のですね、いわゆる目指す方向性の一つに共生社会の実現というものがありました。でその取り組みをですねお互い共感し合って何か一緒にやりませんかというお声掛けを2020年、2021年ですねしたことからですねこのプロジェクトが実はスタートしております。で2021年の7月約1年半前ですね川崎市立聾学校の生徒さんとワークショップをいたしました。でこのワークショップしたきっかけが彼らはですね学区が広いのもあって毎日、通学がですね電車でしてますということが背景にあります。で耳の聞こえないもしくは不自由な方の通学ってどんな感じなんだろうという、我々聞こえる側からするとですねいまいちイメージができないなというところはあると思うんですが、じゃあそこにどんな課題があってどんな日頃の壁を感じているんだろうというのを、楽しいワークショップの形でですねアイデアを募るという場を作りましてこの未来の通学を、テーマしたものをやりました。でこの時のですね子どもたちのアイデアがベースになってエキマトペが誕生したということになっております。特徴的なのがこの写真にもあります通りこの学校は小学生から高校生までの一貫校になっております。なのでこういった形でですねさまざまな年齢の生徒さんがワークショップに参加してもらってですねみんながこうしたいああしたいっていうのを自由な発想で書いてもらいました。こういったワークショップもですね我々の方で設計しまして、やっておりますが、どんなアイデアが出たかというのをこれでご紹介いたします。駅でテレビを設置して情報を得ると、彼らは耳が聞こえない分ですね視覚でいろんな情報を取りますが皆さんご想像の通りですね駅の視覚情報っていうのは、電光掲示板はもちろんあるんですけども、最低限の情報じゃないのかなと思います。何時何分にどこ行きが来ますとで電車が来るときに電車が参りますと、それいう情報だと思うんですがやはり彼ら学生からするともっといろんな情報が欲しいというようなニュアンスのアイデアがありました。では待つ時間も楽しくなるというところですね。あとはそのモニターで手話をつけたいと、これも低学年の方のアイデアだったと思います。先ほど電光掲示板等でですねいろんな情報がバーッと流れてもですね小さい子なかなか目で追ったり、漢字を読めなかったりするという悩みがあったということでこれを手話で表現してもらえるとスッと理解できるということがアイデアとしてありました。まさにこの2つは特徴的なものなんですけれども本当に我々からするとすごく新しい発見だったなというふうに思っています。でよくあるアイデアソンだとですねこのいいアイデアだったねって終わりがちなんですけども、私たちはですね先ほど言ったように3社でやはり何かを作り上げようと立ち上がったプロジェクトですので、大人たちがしっかりこれを形にしようという形でこの7月のワークショップから約3ヶ月ですね、を経ましてですね実証実験をやる運びになりました。でそのやるにあたってましたですねどんなシステムを作ったかという解説がこちらになっております。富士通はテクノロジーの企業ですのでそういったところの強みをですね生かして駅の情報をですね先ほどのように出したいということだったので駅であふれる音をですね文字だったり手話に表現しようという試みをしました。簡単に言うと2つ AI を実装しておりまして1つ目が駅で流れるですね定型のアナウンス、要は例えば間もなく1番線に電車が参りますというようなですね番線アナウンスというんですけどもそういったものをあらかじめ学習させておいて、その音が流れたら、文字や手話で表現するということをやりましたし2つ目がですねこの絵にもあるんですけども、私も今使っているこういったハンドマイクでですね駅員さんも例えばちょっと電車が遅延してしまったり時とか例えば電車が止まってしまった時とかには臨時のアナウンスというのをホーム上でされるんですけども、そのアナウンスをですね要は可視化するという取り組みでございます。これは我々既製品のライブトークというソリューションとあと大日本印刷さん DNP さんが持っている技術を組み合わせて実装しております。で具体的に申し上げますとこれがサンプルなんですけども感情表現フォントという DNP さんのですね技術を使っているものでございます。我々は声を文字にしますとでその文字のですね情報を読み取って例えばご乗車ありがとうございますという、いわゆる柔らかいニュアンスの文字の場合は、こういったフォントもですね柔らかい文字を使う。あとは書き込み乗車は危険ですと
ちょっと注意喚起を煽るようなですね表現の場合はちょっとおどろおどろしいフォントを使うといったところで、単なる平坦な文字ではなくて、そこからさらに新しい情報をですね読み取れるような仕掛けをですねやってみるとどう伝わるかというトライアルをしてみました。こういった2つの機能をですねまず2021年9月に実装して、巣鴨駅で、3日間なんですけども実証実験いたしました。当時は緊急事態宣言下だったので非公開でうちうちやったんですけども、たまたま通りかかったですねそういった聴覚関係者の皆様に目に留まってですね一瞬ヤフーニュースにも載ったりとかツイッターでもバズったところではあったんですが、非常にやったことがですね学校の中でも大変話題になりまして、ぜひ続けてほしいというお声をたくさんいただきました。それがあって去年の実証実験にもつながっているんですけども、まずこの、9月にやった時のですね課題がいくつかありましたので、それをご紹介しますが、これ巣鴨駅のホーム上にある、キオスク、コンビニエンスの跡地ですね、これの中でですねこういったスクリーンを貼って後ろから照らして、先ほど表現したようなですね情報を流したんですけども、そもそもこれをいろんな駅に実装しようとするとなかなかこういうスペースはですね他の駅にありませんねという点と、あとこういう位置に置くとですね見やすいんですけども、やっぱり前に人が立ってしまうと全く情報が見えなくなってしまうという本末転倒なところもありまして、これがじゃあ複数展開したい本当に皆さんが日頃使っている駅でやろうとすると難しいねっていう課題にぶち当たりました。ただそのやったことに対してはやはり学生さんですねすごく喜んでもらいました。まずこういった当事者の意見をですねちゃんと受け止めて形にするという取り組みが、本当に少ないということも含めてですね嬉しかったという声、それは学校からすると一つのキャリア教育に近い話もあってですねぜひ、いろんなところで参考したいという話もいただいております。本当にこれはですねたまたまその川崎市のろ学校さんとやったんですけども、ある種他のろ学校通う方々の共通の課題でありますので、本当にいろんな駅でこれを置いてほしいという声がですね学生さんからもいただきました。であとはですねその先ほど挙げたような課題をですねどう解決するかというテーマに当たるわけです。でここはですね2020年9月にやってから約半年間ですねその試行錯誤を重ねまして、開発をした運びになっております。でただ先ほどのようなですね自分たちのための情報ではなくてもっと手話に興味を持ってくれる人が増えたらいいのにというアイデアも出ました。これはたまたまかもしれませんが、東京都さんもですね昨年手話言語条例を制定されましてですね、あらゆるコミュニケーションの場面で手話を用いましょうということがありました。要はこういった世の中のですね動きをですねもっといろんな人に理解してほしい知ってほしいという、切なる思いがですね彼らにはありました。というところですねどういう情報で伝えるかというところも我々の方で考えまして、例えば地域の手話サークルとかコミュニティがすでにいくつかあるんですけども、そういった情報を出すことで、それをかつパブリックスペースでですね出すことでこういうのがあるんだというのを知ってもらうきっかけになるんじゃないかなというふうに思って、そういった情報も足すようなことを試みました。そんな試行錯誤を経ましてですね出来上がったのがこのモデルになっております。これJR 上野駅の 1番線2番線のホーム上にもともとありました自動販売機の乗務にですね、先ほどの課題を解決する形で、モニターを置いて、実装しております。で特徴的なのがこれ50インチぐらいの大きいディスプレイなんですけども、ただ置くとですねやっぱりその威圧感がすごいかつ上部にありますので何かしら不安感を煽ってしまうので、これを少し丸みのあるフォルムで包み込むことで非常にナチュラルにですね受け止めてもらう、かつなんだこれはと注目を浴びることができまして、聴覚障害者の方はもう見た瞬間にですねなんかいいものだと分かってもらえるんですけども、いわゆる一般のですね聴覚に障害ない方もですね目に留めてもらう、この辺がですね一つ狙いでございまして、非常に多くの方にですねこうやって足を止めて、眺めてもらうということができたものになっております。はい。でこれはですね先ほども挙げたようにですね車内、ホーム上のアナウンスをご乗車ありがとうございますというようなことを言ってるんですけども、それをこういった形で字幕でも出しますし、手話でもですねこうやって表します。
でこの手話はですねプロではなくて駅員さんが手話を勉強してもらってですねこのスタジオで撮影して出演してくださったんですけども、こういった取り組みをJR さんと一緒にやったこともすごく価値があったなと思ってます。彼らはこういった取り組みに参加したことでより手話を勉強しようということでサークルに入ってもらったりとかですね社内でもこういった手話がやっぱり受け入れられるんだということを学んだことで手話の何ですかねコミュニティを立ち上げようという活動をしていただいたりとか一つの行動変容につながった形になっています。あとオノマトペっていうんですけどこういった環境音ですね表示することでよりこのニュアンスが伝わるということを目指しているんですけどもいわゆるこれって日本的な文化ですよね漫画のよく効果音出てますけどもそういったところもですねこのフォルムがいわゆる漫画の吹き出しをちょっとイメージしております。子どもたちのアイデアっていうのがベースにあるところもあってより受け入れやすいようなデザインを試みたものになっております。で皆さんご存知の通りですね駅のアナウンスは英語も流れますのでこういった形で英語も出すという形をやっておりますし、こういった形でハンドマイクを使ってですねアナウンスをするとこのような表現で、出すようなモードもございますと。あとはこの聞こえない人と共に歩むというこれ台東区のですね手話サークルの方の一つ案内をですねこういった形で掲載しまして電車が来ないアイドルタイムにですねこういったのを出してこういうサークルがあるんだというのを知ってもらうような試みもした次第でございます。はい、これは実証実験の概要ですね去年の6月から12月まで半年間設置しましてこういうものをですね置いたことでどんな人がどういう気づきを得てどういうふうなですね考えに例えば変わってもらえるかということをですね目指しました。一つ我々の中ではこれをダイバーシティへの理解のですね促進につなげるということを目指した取り組みになっております。でこういった取り組みはですねすごくですねメディアさんにもですね取り上げていただきましたNHK さんをはじめですね海外のメディアさんからも取り上げていただきましたし新聞社の方々にも取り上げていただきました。でこういった取り組みはですね国もですねいろいろと取り組んでまいりました。障害者のですねアクセシビリティという表現をしているんですけどもいかに普段リーチしてない人たちに対して情報を届けるかということを整備していきましょうという法律が去年施行されたんですけどもそういった機運を乗じましてですね議会の方もですね来ていただいたという形になってますし例えばこういった場もですねお招きいただきましてご紹介いただくようなことが進んでおります。あとはアワードとしましてはグッドデザイン賞もですね受賞させていただきましてある種この何ですかねこの取り組み全体のですねご評価をいただいたかなと思っています。先ほどからご紹介している通り府立1社ではなくて当事者を巻き込みながらあと JR さん含めてですねいろんな企業と一緒になって競争したというところがかつその障害の有無に関わらないですね形での情報提供という形の取り組みになったということで評価いただいたと思っています。我々はこれを情報保障とかですね障害者の支援機器とはやっぱり呼んでなくてですねこういった取り組みを通じて誰しもがですね同じような感覚で過ごせるまさに共生社会を実現する一つのキーになればなというところでやっているものでございます。そういったところのですねすごく勇気を与えてもらったものなんですけどもこれは聴覚障害者のですねイラストレーターの宇佐さんがツイッターで上げていただいた漫画になります。聴覚障害者の方が普段駅を利用するにあたってどんな体験をしていてそれが駅マトペを通すことでどう変わったかというですね体験を絵にしていただいています。ご覧の通り18万いいねをもらうなどですね非常にバズりましてです、これをきっかけにまさに NHK さんもですね朝から特集をしていただいたんですけども要は耳の聞こえない人もですねレベルが様々ではあるんですが例えばよく補聴器をつけてれば聞こえるもんだと我々もちょっと思いがちなんですが実は結構ノイズをその分拾ってたりするんですよね。なんで駅みたいなですねいろんな音が混ざってるような賑やかな場所だと本当にノイズしか聞こえないと。なんで割と先ほどから申し上げている通り視覚情報に頼っているという形なんですね。そのノイズの中にこの先ほど挙げているような電車が来たらヒューンとか
電車が参りますというような案内情報がですね、文字として現れることで、このノイズの中にこういった情報もあったんだという気づきを得ることができたと、そこにすごく感動したという、投稿がありました。本当にこれはですね、我々が目指していたことが当事者に届いたんだなということと、これに対して本当聴覚の有無にかかわらずですね、共感いただいた方がこれだけいたということで、まさに共生社会の一歩目は踏み出せたかなと思っているんですが、これをいかに続けるかがまさに次の課題ですので、今後に向けてはまさに今ジェラさん含めて検討しているところでございます。繰り返しですけども、エキマットペが実現したいというところはですね、共生社会の実現に向けた一つの、インターフェースになればなというところがございます。そのためにはですね、多様な人がつながる一つのタッチポイントであっていきたいなというところ、これは2025年にですね、デフリンピックという、耳の聞こえない方のアスリートさんが、競い合うオリンピックのような大会が東京で開催されます。そういったところのですね、身近な場所で行われるイベントに対してもっと我々県庁舎はですね関われないかというところにも何か関われたらいいなと思ってますし、あと先ほど台東区のサークルのご紹介もしましたけども、地域には間違いなくそういった方々いまして、それを支える方々もいると、そういったところとつながることでもっと町全体がそういうこと、駅を飛び越えてですね、駅から先のいろんな人たちとつながっていくことで、ある意味共生社会をまずは東京から実現したり、川崎からも実現したいということをやっていきたいなという思いがございます。そのためにはですね、その当事者だけではなくて、我々のようなですね聴覚障害者に接点のない人々も巻き込んで社会実装をしていく必要があるかなと思ってますので、それに向かってですね今まさに取り組んでいるところでございます。こちらに関しましては本当に皆さんのいろんなご知見とかアイデアアドバイスなどを逆にいただきながらですね、まさに競争をですね一緒にできればなと思っているプロジェクトではございますので、ご興味ご関心ありましたらブース後ろに構えておりますので、後ほどお声掛けいただければと思っております。はい、まずはエキマトペの大枠ご紹介させていただきました。ちょっと続けてですね、ちょっと2本立てになっておるんですけども、このエキマトペができるきっかけとなったプロジェクトもちょっとご紹介したいと思います。ちょっと字幕見えにくいんで恐縮なんですけども、オンテナというユーザーインターフェースのご紹介になります。先ほど川崎市のろう学校の生徒さんとやったというのをエキマットペでもご紹介したと思うんですけども、実はこのオンテナっていう取り組みが先にありまして、彼らとある意味作ったことからですねエキマットペにつながっておるんですが、これがオンテナでございます。こういった形でですね小さいものなんですけども、簡単に言いますとですね、この網目状の丸いところがあるんですけども、これがマイクになってまして、このマイクから拾った音をですね拾って、振動もしくは光に変えるという、単純な機能も具備したものになっています。これ何かというとですね、耳の聞こえない人と、これも作ったものなんですけども、耳の聞こえない人はですね音の情報は当然分かりませんと、なんでやはり視覚で情報を頼っているって先ほどあったと思うんですが、これはその視覚ではなくて触覚ですねに、機能を置き換えて体験してもらおうという取り組みアプローチでございます。これの具体的な使い方いくつかあるんですけども、例えばですね音楽の授業とかですね、あとは社会科見学とかでもいいんですけども、音が鳴っている音のですねボリュームとかニュアンスですねというのをこの振動で体験することができるんですね。例えば鳥の鳴き声、これは絵本とかですね漫画でですね、例えばスズメだとチュンチュンでカラスだとカーカーと、そういうこういうふうに鳴くんだという情報は頭にあるものの、それがどれぐらいのボリュームとかですね、ニュアンスで鳴くなんていうのはなかなか知り得なかったと。これはセミの情報でも一緒なんですね。セミの種類によって全然鳴き声が違いますよねと。これを介することで振動でですねニュアンスが伝わります。これただ触れるのではなくて音の強弱大小によってですね振動の振れ幅が変わるので、ある意味その同じような感覚で情報をですね得ることができるというものになっております。あとこれ2つ目のモードがありまして、真ん中の情報ですけども、親機と子機みたいな使い方ができます。これが親機のコントローラーというものになってまして、モードを変えますとこれの親機につながったデバイスがですね物理的に震えます。ここでカスタネットみたいな使い方をしてるんですけども、これを叩くとですね震えます。
これは、いろんな使い方があるんですけども、例えば音楽の授業ですと、ここにあるようにドラムのですね、リズムの練習を今までは先生のことをずっと見ながらやらなきゃいけなかったんですけども、なんかそうしてるとやっぱ楽しくないんですよね、音楽の授業って。それを友達の様子も見ながら、この震えに合わせながらドラムを叩くことができることで、よりその音楽の授業がですね楽しくなったというような使い道もありますし、例えばアスリートさんにつけていただきますと、コーチがその選手を呼び止めるときに、これを鳴らすことでですね気づくと、そんな使い道もございます。あとは後ほど動画も流すんですけども、観戦型のスタイルですね。これは卓球の絵を描いておりますが、卓球台にですねこの親機をですね仕込みます。これはマイクの機能もありまして、このマイクで拾った卓球の球が跳ねる音ですね、ラリーの音とか、ああいう心地よいリズムの音をですね振動に置き換えることができます。でこれはアリーナでそういった試合をやっているとすると、観客席までその振動が伝えることができますので、音を見ながら、目で見ながら、こういうリズムで今球が跳ねているんだなっていうのを振動で伝わることで、そこにいる耳の聞こえる人、聞こえない人は関わらずですね楽しむことができるという取り組みをやってきております。これは実は2019年からですね商品化しているものなので、いろんな場面でですね取り入れてもらっております。その一部を今日動画でもご紹介したいと思います。はい、ちょっと短い動画ですけども、あえて今音が出る音って途中消してたと思うんですよ。だとするとやっぱスポーツの迫力ってどうですかね、結構違ったと思うんですよね。そういうことをですね普段聴覚障害のある方は感じているということです。それをですね補完する形で振動で置き換えると、こういう試みをやってきております。最近はですねアイスホッケーの試合に使ったりとか、いろんなスポーツに広がってきております。本当これは企画次第でやっておりますし、DJ さんとコラボしてですね今バスケ B リーグとかです結構ハウス DJ さんが試合会場を盛り上げようとやってますけど、そういったところに反応することでみんながですねこう盛り上がる、同じリズムで応援できると、そんな取り組みも最近やってきております。こういった誰しもがですね同じような体験をするということを、オンテナ、ひいて言えばエキマトペを通じてですねやってきております。実はですねこういった取り組みを通じてですね何かしら社会に貢献していきたいというところでございますので、改めましてよろしくお願いしたいと思います。今日はご清聴いただきましてありがとうございました。ありがとうございました。オンテナエキマトペ、今後もっともっと良くなることを皆さん期待しましょう。ありがとうございました。これより VR 江戸城についてデモンストレーション形式のセッションを行います。本セッションでは現存しない江戸城天守を資料や歴史講師をもとにデジタルで再現する VR 作品をナビゲーターよりご紹介いたします。徳川三代将軍家光が莫大な費用を投じて作らせた江戸城最後の天守の姿と、その天守がどのように作られたのかを見ることができます。また現代の東京の 3D 地図上に江戸城天守のデータを合成し、デジタル再現ならではの景色もお楽しみいただけます。それではナビゲーターの河野由美子様、お願いいたします。
Hello, everybody. How are you today? Today, we will bring you to the Edo Castle tour. Needless to say, it doesn't exist anymore, but we, Toppan, are applying technology cultivated in printing industry to preserve and pass down the cultural properties with high-definition visual archives. We are creating virtual reality movies with those data and the latest technology. Today, we would like to show you a VR movie of a keep, the symbol of the Edo Castle, the castle of the last samurai government. I hope you enjoy it. This is the Imperial Palace, the residence of the imperial family. It used to be the center of Edo shogunate, which was the last samurai government. They accomplished the peaceful society that lasted 264 years until right before the modernization of Japan. And if you look at the map in the Edo period, we can see the entire premises of Edo Castle were much more expensive, including where we are right now. So now let us go inside the very center of the castle, the current East Gardens area. Now we are in the East Garden. Just inside the gate, we can see huge stone wall. A huge keep, which was a symbol of Edo Castle, stood on this stone mountain. The keep was originally one of the military buildings to intimidate the enemies, but the one in Edo Castle was also a symbol of peaceful society accomplished by Tokugawa government. Unfortunately, after it burned down in a large fire, it has not been rebuilt. What was a building that stood on the top of this lake? Now we are going to use VR to recreate the image of a keep as much as possible, true to the document that remain in Tokyo. Here's a blueprint of the castle keep, written by a carpenter who built Edo Castle. Let's take a closer look. It says here that it is scaled down to 1/100th of the actual size. The drawing shows the structure of Castle Keep, and we can find the height and the thickness of the pillars. On the left is a floor plan of each floor. It consists of 1 floor below ground and 5 above, with total area of 1,200 square meters or more. Okay, now we can reproduce the skeleton of the building with those informations using virtual reality. First, we can place the pillars according to the blueprint. There are almost 700 pillars in total. Even pillars that are only the height of 1 floor are 8 meters. And some pillars were apparently 50 centimeters by 50 centimeters thick. Now we can arrange the wood that supports the roof and attach the triangular half gables
as Japanese architectural decorations. Now let's see the structure of the castle keep. It is 5 stories tall, just like in the blueprint. And those are the gables. And the height of the building is 45 meters high, and the stone wall is 14 meters, making the entire structure stands at a height of 59 meters above ground. To get an idea how tall this is, let's compare it to some famous structures in the world. For example, the Arc de Triomphe in Paris is 50 meters high, and the Statue of Liberty in New York City stands at about 46 meters, measuring all the way to the top of the torch. So as you can see, Edo Castle was taller than those buildings. Okay, once the wooden frame is complete, we can now put together the outside building walls and attaching tiles. But since there is no record of the appearance in a blueprint, let's take a look at the painting for reference. Here is the one called Edozu Byobu, folding screen of an Edo scene depicting the castle keep before it was burned down. Yes, this 5-story building is the castle keep. And if you look closely, the upper part of the walls of each floor is painted white and the bottom black. And we can see the triangular half gables here and there. And at top of the roof, we can see golden ornament called shachihoko. Okay, if you use this picture to recreate the outside, the castle keep has finally taken shape. Now I would like to introduce some characteristic design details. Now I'm using this game controller to get closer to the castle keep. First, I would like to show you this Tokugawa family crest on the triangular half gables. What looks like 3 conjoined heart shape is Tokugawa family crest called Mitsuba Aoi in Japanese. It is modeled after the leaves of plant called holy hook. And you can find this Tokugawa family crest here and there in Tokyo on the buildings related to the Tokugawa government, such as Kan'eiji Temple or Zojoji Temple. Okay, let's go up to the top of the roof. Do you remember what was on the roof on the picture we saw earlier? Now we can see a pair of shachihoko, the imaginary creature. Judging from the size of the castle keep, the height of shachihoko might be around 2 meters and 40 centimeters. And it is a guardian deity that believed to spit water and extinguish any flame if the building caught on fire. And it is thought that shachihoko was gold-plated. It was probably made with sheet of gold with a wish that it would continue to shine for many years on the very top of the roof. Now for the ending, I would like to show you one more thing. Inheriting the will of Edo shogunate, which accomplished the peace of 264 years, Edo Castle Keep was created as a symbol
that spreads peace throughout Japan. In the Edo period, before there were high-rise buildings, it could have seen shining from dozens of kilometers away. In the town of Edo, all the roads and bridges were built so that the castle keep could be seen from any key points. By seeing the castle keep, whether they wanted to or not, Edo citizens may have appreciated the Tokugawa family's authority and felt gratitude for peace. And this is what it would look like if the castle keep still stood in today's Tokyo. The largest castle keep in history might not seem very tall compared to modern high-rises, but it itself is a testament to the development of Edo and the growth of Tokyo, one of the largest cities in the world. And that brings us to the end of our time traveling. I hope you enjoy it. Thank you very much for your kind attention. Thank you. ありがとうございました。もし江戸城が今あったとしたらこんな素敵な感じなんだなと思いました。ありがとうございました。皆様改めまして盛大な拍手をお願いいたします。以上をもちまして本セッションは終了といたします。皆様ご清聴いただきありがとうございました。それではですね、こちら英知小覧ということでですね、こちら江戸時代の浮世絵を使ったミニゲームを開催したいと思います。で、こちらですね、全員参加型のクイズとなりますので、皆さんぜひこちらのステージの上までお上がりください。どうぞこちらちょっと遠くだと見づらいっていうのもありますので、はい、ぜひ少人数ですので皆さんぜひこちらまで来て参加していただければと思います。はい、どうぞどうぞこちら。ではですね、こちらの提灯がですね、こちらはいなりますので、結構難しいクイズが出てきますので、こちら皆さんでちょっと声を掛け合ってアドバイスし合って協力していただければなと思います。ではですね、代表の方を一人こちら持っていただいて、でこちらの操作方法こちらカーソルがこの提灯の明かりですね、こちらが連動しておりますので、左ボタンクリックすると決定になります。でこちらですね、今からクイズが出てきまして、その答えに該当する部分をですねこちらの提灯で照らして、そちらが正解であれば花びらが出てくるというゲームになっております。でこちら制限時間がございますので、結構シビアな制限時間ございますので、皆さんで協力して周りの方もお声掛けしていただければと思います。それではですね、右下のこちらの赤いピンクの桜の部分をクリックしてください。はい、それではですね、このような形でゲームが始まっていきます。先ほども紹介があったように、こちらの希代小覧という作品、とてつもなく長い作品になっておりまして、今からその1場面をですね切り取ったものからクイズが出されます。それでは準備ができましたら、こちらクリックの方お願いします。こちらちょっと英語で書かれてますので、こちらの方で問題の方再度お伝えしますね。さあ、江戸時代の町人の様子がとても細かく描かれている作品なんですが、第1問ファインド寿司ということで、まずはお寿司をこの絵の中から探してください。どうぞ。さあどうぞ、全然近づいていただいて結構なのでお寿司を探してください。正確に言うとお寿司屋さんですね。お寿司屋さん、こちら大正解です。ありがとうございます。はい、
そうですね。こちら結構海外の方向けに英語のクイズとなっていたので、海外の人に難しいかもしれないんですが、日本の方はこちらもしかして漢字をお寿司玉寿司と書かれております。こちら看板を見てすぐお分かりになった方もいるかもしれないですね。現在の握り寿司ですね。発祥はこの時代の江戸と言われておりまして、大きさはですね、現在の2倍から3倍のおにぎりほどのサイズだったと言われております。さあ、それでは第2問に移りたいと思います。第2問ですね。ブックストア、本屋さんののれんを探してください。どうぞ、この絵の中どこかに本屋さんがございます。早い。はい、そこですね。正解です。おめでとうございます。はい。さあ、こちら名誉がもらえます。はい、こちらそうですね。日本の方でしたらこちら本屋という看板すぐに目に入ったかもしれないですね。こちら本屋というサインとともにこちら中で本を読んでる町人がいますね。江戸時代ですね、世界にも類を見ないほど識字率が高い社会であったので、このような形で本当に庶民の一般的な娯楽として本を読むという、みんなで小説を読むという、そういう習慣がすでにこの時代ありました。さあ、最後の問題です。江戸城を探せ。これちょっと難しいですね。これ江戸城なのでちょっと離れたところにあるかも。これはそこ。大正解です。素晴らしい。はい、その通りです。江戸城の天守閣、立派なものが見えないんですが、これ実は明暦の大火といいまして、江戸時代のかなり結構初めの頃にあった大火事で、実はこの時点で天守閣って燃えてしまいまして、江戸時代もう最後まで終わるまで実は再建ってされなかったんですね。それというのも当時の将軍がですね、その江戸城の天守閣の再興よりももう町の復興の方が大事だということで、そちらにお金を回したという、そういった幕府の姿勢なんかも現れております。さあ、こちら、トータル 21.7 秒ということで大変素晴らしい好タイムが出ました。おめでとうございます。はい、皆さんの協力でですね、すごく素早い見事な答えでした。こちらのですね、希代昇蘭の全容が体験できるコーナーがですね、実はあちらのブースの後ろの方にございます。先ほど体験していただいた方もいるかと思うんですが、まだの方はぜひあちらで体験の方してみてください。それではこちらのゲームの方ですね、以上となります。ご参加ありがとうございました。はい、ありがとうございました。ありがとうございます。ありがとうございました。次行きます。さあ、それではですね、ただいま、はい、こちら第2回開催したいと思います。こちら同じ問題が出ますので、もし今いらっしゃった方はもうネタバレするかもしれないんですが、温かい目で見守っていただければと思います。ではですね、こちら、提灯型のですね、こちらコントローラーがございます。代表の方お持ちいただいて、はい、こちらの提灯の光で、はい、そちら、あれですね、これは別のコース始まっちゃいました。もう一度押していただいてよろしいですか。さあ、それではですね、第1問が出ますね。さあ、第1問、こちら Find SusHi ということで、お寿司屋さんを探してください。Please find sushi in this picture。 大正解。早い。素晴らしい速さです。Yes。お寿司屋さん、ここでしたね。で、そうですね、こちら握り寿司、江戸が発祥と言われております。The sushi was born in this age, in this Edo era.In those days, the sushi was very big. It was about 2 or 3 times bigger. さあ、今のサイズの2倍から3倍ぐらいのおにぎりぐらいのサイズで、価格も100円前後で非常に手の出しやすい庶民の本当に近いものだったと言われております。さあ、第2問ですね。Find のれん of bookstore。さあ、本屋さんののれんを探してください。さあ、この絵のどこかに本屋さんがございます。
さあ見つけたらクリックしてくださいね。本屋さんです。さああと5秒。お、大正解。素晴らしい。はい、そうですね、こちらに本屋さんがありました。さあ、こののれんなんですけど、実は日本独特の文化でありまして、夏の江戸とかすごく暑かったんですけど、こののれんというのはですね、実は熱は防ぐけど、風通しはいいという、そういった、日本人の工夫が生んだものだったんですね。はい。さあ、それではですね、こちら第3問参りたいと思います。これはちょっと難しいので、江戸城を探せということで、江戸城この絵のどこかにございますので探してみてください。さあ皆さん大正解です。ありがとうございます。はい、そうですね。遠くにぼんやりと映っているものが江戸城になりますね。こちら実は江戸城の天守閣、江戸の後期にはすでに燃えてしまっておりまして、もうこの絵からはですね、天守閣を見ることはできません。今と同じですね、城壁などがこちらからうっすら見える程度となっております。はい、お見事、とても素早い判断で見事全問正解でしたね。さあ、こちら最後に点数が出てまいります。こちら 17.9 秒ということですごく素晴らしいタイムでした。おめでとうございます。はい、それではクイズは以上となります。ご参加ありがとうございました。こちらのですね、希代昇覧のこちら全容体験できるコーナー、あちらのブースの後ろにありますので、こちら、お時間ありましたらぜひお立ち寄りください。はい、ではこちら預かりますね。ありがとうございました。さあ、こちらですね、全員参加型のクイズとなっておりますので、皆さんどうぞステージの上にお上がりください。どうぞこちらまでお上がりください。そうですね、お荷物だけ置いていただいて、どうぞこちらにお上がりください。どうぞ皆さんこちらステージ上にお上がりください。どうぞ近くでご覧になってください。今から始まります。こちらですね。ミニゲームになっていて、今からお題が出てきます。で、この浮世絵の中からそのお題どこにあるのかっていうのを皆さんで探して時間内にこのボタンを押す。はい、OK ですかね、ルールは。はい。こちらですね、希代昇覧といいます。江戸時代後期に描かれたものすごく長い浮世絵の、こちらから、出題となります。こちら画面の中にその答えが出て答えとなる部分、ここかなというところに提灯の光を当ててクリックしていただければと思います。はい、それではですね、クイズが始まります。こちら、制限時間が上に出てくるんですが、結構シビアですので、周りの方もですね、ぜひ声を掛け合って皆さんで協力して解いてみてください。それでは、準備ができましたらですね、左クリックをしてゲームを始めてください。そうですね、そちらですね。さあ、それではゲームスタートとなります。この希代昇覧という作品ですね、ものすごく長いんですけど、本当にすごく詳細に当時の庶民の様子が描かれております。さあ、第1問、ファインド寿司、お寿司を探してください。この絵のどこかにお寿司があります。さあ、お寿司、正確に言うとお寿司屋さんがどこかにあるので、お店を探してみてください。さあ、ここぞと思うところでクリックしてくださいね。残念、タイムアップです。
はい、すみません。ただ場所は合ってました。はい、そうです。こちら、お寿司屋さんでした。こちら玉寿司というお寿司屋さんなんですけれども、はい、そうですね。そうなんです。握り寿司はこの時代の江戸が発祥と呼ばれておりまして、本当に庶民がおやつ感覚で食べていたと言われております。実はこのブースの入り口のところにですね、江戸美術博物館から借りてきた当時の寿司の屋台がありますので、そこでお寿司の大きさなど確かめてください。では次こちら、はい、いきましょうか。では第2問ですね。Find のれんオブブックストアということで、本屋さんののれんを探してみてください。さあ、この絵のさまざまなお店が立ち並んでいますが、どこかに本屋さんがございます。ここぞと思うところでクリックを。大正解です。おめでとうございます。はい、その通りですね。こちら本屋とよく見たら書かれておりますね。さあ、江戸時代の、町はですね、本当に江戸はですね、世界でも類を見ないほど識字率の高い、国でした。なので、町人、本当に庶民の方にですね、本当に一般的な娯楽としてこういう本を読むという文化が根付いていました。こういう貸本屋も町の中にもう何百軒もあったみたいですね。さあ、それでは最後の問題になります。さあ、こちらちょっと難しいので皆さん協力してみてください。さあ、江戸城を探せということで、この絵の中どこかに江戸城が映っております。さあ、うっすらとちょっと遠いので、そちらかな。さあ、ここぞと思うところでクリックをしてみてくださいね。さあ、あと3秒です。大正解。素晴らしい。はい、そうですね。ちょっと遠い日本橋からの絵になりますので、こちらうっすらと映っております。で、実はですね、こちらの絵が描かれた江戸の後期にはですね、すでに天守閣っていうのは大火事で燃えてしまっておりまして、もうこの時から実は天守閣っていうのは見れなかったんですね。はい、そうですね。よくご存知ですね。明暦の大火という大火事によって実は燃えてしまったんですね。さあ、それではですね、最後に総合得点が出てまいりますので、はい。見てください。36.2 秒ということで、かなりの好成績でしたね。おめでとうございます。はい、ありがとうございました。はい、こちらのですね、希代昇蘭の全容ですね、体験できる、コーナーがあちらブースの後方にございますので、お時間ありましたらそちらの方にぜひお立ち寄りください。ありがとうございました。では、こちらでプログラム終了とさせていただきます。